Aqcawq ma Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Haeq iqnan uqsanq aryamq-anr nae haeq gar narghanr aryamq keuvni nawr sheuqkeuv naeqlaf guiqlanq huiqma. Haeq iqnan gar oekeuv taf saqlaq saqlaq ma yawqha nav daefzir nawq-eu lafkhoer anaeq ma. Miqyaer-or, aqyawfmaf yanrpar ya oekeuv-awr nae, yaerbof yaerdawq ya jawr gar mae-aer, Miqyaer-or, nawr jawr nae par sheuqghae naeqlaf siq. Aryamq ya lafkhoer lavshuq saflar-eu jeq maqmuiq maqjan dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taejae ma. Miqyaer-or, haeq yawqjeq navluf hawr yawqha nav daefzir nawq-eu lafkhoer par naeq ma siq laer Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqduimaf tiqkawv lof lafkhoer taev taev Miqyaer tsawrjaq teugar le anr ma arlawq. Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Haeq nymr aqduimaf tersar lawq laer saflar kurnoeq yawbui nymrcif gharduq arlawq tiqkawv lof guiqlanq shar caw ma. Haeq gar oekeuv taq-eu deuq gharduq khawf muiq-a. Nymrcif oe laer laeqhmq noeq-eu yawqha nav daefzir khawfni puirpyaeq jeq ya-awr nae, kharjir ghae jeq yamawr mae laer aqduimaf jan ma arlawq. Teumirnae haeq heu nymrcif gharduq tersar lawq lof-aer guiqlanq shar caw ma. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or, haeq nymrcif yawbui gharduq nawq-eu lafkhoer anaeq ma. Miqyaer-or, ngamaf haeq gar oekeuv taq-aer nae jawr-eu yawqha nav-eu daefzir mae. Nyaerdawq khawqnymr jawr-eu deuq maqaer hawr nae, haeq nymrcif yawbui oe laer nuima danq-anr taq nae laeqhmq taq-eu yawqha nav daefzir nawq-eu lafkhoer anaeq ma. Miqyaer-or, jan ma. Haeq ngamaf janr lafkhoer, Miqyaer nawr-aq, nargawr lavtaq naeq-eu Yahweh Rapha, nawr-aq nuisar bifnaeq nya Yahweh Shalom. Miqyaer-or, nawr-aq guirdzoeq aqda aqyuif aqpyeuf-anr nae, ngamaf maeqshi jawr nae nawr teuv naeq nmr mirnae guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Jan ma. Miqyaer-or, haeq aqgeu aqgeu jirdzaq guirdeuv deuv nar heugar nae buv-ir ni nawr janr mae laer jan ma. Miqyaer-or, yawshawr saflar nawq-anr lavjeuq shar ma, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Miqyaer-or, nawr maqjanr nya tiqjeq maqjav. Haeq gar nymrcif yawbui dawqtawv nawq-eu lafkhoer anaeq ma. Yawshawr saflar nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Yawbui bui lavshuq saq-a jeq lavcoeq lar jeq dawqtawv Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taejae ma. Miqyaer-or, nymrcif yawbui heu dawqtawv nawq-eu lafkhoer anaeq ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer shar ma. Guiqlanq shar maqbyaer, ngaeqghae nya Miqyaer-anr noeqtmq. Shawqnya khawf jawrnae, Miqyaer-anr guiqlanq shar ma. Nymq ngar tiqjeq-ir maqgeur, shaqzanq gur gar yamawr lawkhawf, gawqjawq khawf yaqdir par ghae aqdui jan jeq-anr lof ghae. Baoq-eu jeq-anr yamawr mae, jan jeq-anr ghae noeqdov lar khawf, noeqtmq-anr jan siq. Guiqlanq nya-eu mae, jan jeq-anr ghae yawshaef khanqsaer-anr jan ghae yamawr. Baoq-eu jeq-anr yamawr mae. Noeqghof jawr-eu ghae, shaqdawq gardanr maqtsoeq gar dur-awr nae, noeqtmq jeq aqjeq lof-aer yawkawr yawbyov jeq naeqlaf gar dur-eu mae. Aerkhawf ngar zifdan ni yawf ma, ngaq-euq nuima tiqbyan ni byan, jan-eu nuima-anr nae ngaq jan dawq ngaeq nawq le ma. Baoq-eu jeq-anr yamawr mae, jan jeq-anr ghae noeqghof lar khawf, noeqtmq-anr jan siq. Aqjeq khawf byanlar nya mae, jan jeq-anr ghae yawshaef khanqsaer-anr jan ghae yamawr. Baoq-eu jeq-anr yamawr mae. Noeqghof jawr-eu ngae, shaqdawq gardanr maqtsoeq gar dur-awr nae, noeqtmq jeq aqjeq lof-aer yawkawr yawbyov jeq naeqlaf gar dur-eu mae. Aerkhawf ngar zifdan ni yawf ma, ngaq-euq nuima tiqbyan ni byan, jan-eu nuima-anr nae ngaq jan dawq ngaeq dov le ma. Baoq-eu jeq-anr yamawr mae, jan jeq-anr ghae noeqdov lar khawf, noeqtmq-anr jan siq. Aqjeq khawf byanlar nya mae, jan jeq-anr ghae yawshaef khanqsaer-anr jan ghae yamawr. Baoq-eu jeq-anr yamawr mae. Baoq-eu jeq-anr yamawr mae, jan jeq-anr ghae noeqdov lar khawf, noeqtmq-anr jan siq. Aqjeq khawf byanlar nya mae, jan jeq-anr ghae yawshaef khanqsaer-anr jan ghae yamawr. Baoq-eu jeq-anr yamawr mae. Baoq-eu jeq-anr yamawr mae. Aqda Miqyaer-awr, nawr-aq baoq huiqdui manrdui dui-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Ngaq ha maf daefzir lafkhoer Maqnoeq keuv coer-eu shaqzanq-anr yadaq lawr khawfni, nawr-aq shaqzanq navmaqtser huiqdzae-awr nae, zanqler paq-aer ngaq ha maqdaefzir-anr bibuq-ir ni sheuqdov naeqlaf ghaq nawr mae. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma haegar oekeuv taq-eu yawqha nav daefzir-awq. Aqgeu aqgeu jirdzaq kuirdeuv dov luf nar khawfni haegar nae dovlar-awr nae, Miqyaer-or, maeqhu paw nawq-anr hawtsov taq-awr nae yawdaef daef ghae nyani, yawshawr saq-anr nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Haegar nawq yaerbof yaerdawr ghoe-awr nae ghaq bifnaeq lar laer ghae-eu saqlaq yawsaq khawf Yeqsur tsawrmyanr meuq nae guiqlanq bif ma. Haeq yawshawr saq-anr nawr aqyawf khoertav joeqle-awr nae, aqyawf nae yangaeq dov dawq yawqdawq navluf Miqyaer-or, nawq-eu dawq pyeuf-eu lof-aer ya narhaq geuf-awr nae, ngaq ha maq-eu daefzir khawfni nuima lafkhoer tsirdanq gar ir-awr nae, daefzir yawqha daefzir guiqlanq pyeuf-eu lof-aer aqcawq-anr khawfni guiqlanq pyeuf khof nyani, yawshawr saq-anr nawr jawr nae sheuqghae naeq siq. Miqyaer-or, aryamq yaf-eu nawq lafkhoer anaeq ma laer, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae shar-eu ma. Aqmeq. Yawqha nav-euq nuikhanr nya mae de, aerlawq haegar nae nar, saqlaq yawsaq-anr bae nae aryamq bifnaeq ma. Saqlaq-or, saqlaq yawsaq-anr lafkhawf taef-aer nae hageuf kar-eu lawq. Dawqcawq puq ma. Jawrsar dov mir-a lor. Hawqdzaq ghaq taef-a lawr. Ghanr hawqdzaq-eu yawkuir mir-a laq? Yawkuir mir-a lawr. Ngar jir landaeq ni dzaq ma lawr. Dzaq duidui-awr nae maeqlar ghae ma lan. Teujawv ni maeq laer ma. Lawr, heugar jir yasiq-anr aqduimaf maqya mawr dzoer-a lawr. Tiqsiq-a lawr, tiqpov-a lawr, tiqyamq-a lawr. Maqsiq aqjeq mirnae maqya dzawle lawr, maqsiq aqjeq mirnae maqya dzoer maqsiq. Aqjeq baqdanae-a, tsershuif dzaq-eu, hawqshuif dzaq-eu, hawqshuif tsershuif dzaq-euq mirnae baqba curlar taef-a lawr. Aqkaq-eu dawq aqjeq laer-a laer hawqshuif dzaq nar, hawq oer dzaq nar, yawqnya mir-a nya-a lawq. Aqkaq-eu dawq-eu yawpoeq-a de. Lawr, hawqshuif dzaq nar baqba cur-a jer, hawq oer dzaq nar baqba khawf-a laer aer-eu mae lawr. Aer ma, aqdui bala heusiq-aq, 10 siq, 11 siq, heu nyiq siq-aq, lawr, hawqshuif tsershuif keuvle-eu mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu, Miqyaer-euq guiqlanq-anr huiqkhof-eu bala arsiq pyeuf-eu mae lawr de. Teumirnae aqdui mrkar sharkar keuvle ngae Miqyaer bae miqkhof damq khof-eu heu aqyuif yawr huiq-eu jeq pyeuf-eu mae lawr. Teumirnae yawmyaq yawcuiv lawnmr-aq maqaer nya-eu mir-a lawr de. Nar, hawqshuif tsershuif keuvle nae Miqyaer jaceuq, Miqyaer-anr lawrnaeq maqngeur nar, Miqyaer miqkhof damq khof laer aer ngae, maqmr deuq-aq maqjanr, maqmr deuq-aq miqkhof damq khof-eu jeq maqjav, arma myawq yar maqmr, lawr, caer maqka, ardur maqka-eu deuq-aq maqjanr laer heulof khawf ghae-eu khawf jawr nga lawr de. Marmar ni aer le nar, mrgar sharkar taef-aer taf-eu laer khawf maqngeur ya. Aqdui tiqkhof duq-anr aerma tiqpov Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu, Miqyaer guiqlanq huiqkhof-eu heu-aq, lawr, mr maqmr khawf huiqkhof-eu tsaq mae, lawr de. Aqdui yar maqmr nga laer yawqjeq yawq mr-eu beu, lawr, aqdui myawq yar maqmr nga laer-aq ghaqmanr ghaqshar shar dzaq-eu beu, lawr, yawqjeq yawq mr beu dawqtawvluf heu-aq, aqdui nawr ngar myawq yar maqmr-eu mirnae maqngeur-eu, aqdui myawq yar maqmr-eu khawf, aerma yawqjeq yawq mr dzaq khawf dawr-eu khawf, aqdui Miqyaer guiqlanq-anr huiqkhof-eu tsaq mae laer siqnya-awr, Miqyaer guiqlanq-anr huiqkhof nar khoer-aq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae, lawr de. Teumirnae yawqjawr yawq khawf aqdui myawq yar maqmr-eu mirnae, lawr, sanqlanq dar maqka-eu mirnae Miqyaer guiqlanq-anr huiqkhof-eu jeq maqtsaq laer dawr maqnoeq ni lawr, lawr de. Aqdui tiqkhof duq-anr tiqpov Miqyaer guiqlanq huiqkhof-eu aryamq laer yurdov-awr nae aerma janr-eu tsaq mae, lawr de. Guiqlanq huiqmya Miqyaer-or, ngar yamr dzaq ya khawf dawr, yamr yar shar-euq baqdanae nawq guiqlanq huiqkhof ma. Nawr ngaq ha-anr bosav, nawr ngaq ha-anr bidzaq bidawr daev naeqlaf, guiqlanq bifnaeq laf-eu baqdanae guiqlanq huiqma laer aerkhof yawnymr nymr laer aer ngae dawq heu, lawr, Miqyaer mawf-eu mae, lawr de. Teumirnae, haeq gardzir yaf-eu siq-anr aqduimaf maqya dzoer-aq, aerkhawf heu siq-anr dzoer le mya. Arlawq, heu siq par dzoer nar gar tsaeqlar siq-anr maqpar ya dzoer-a. Aqjeq mirnae-a, Christmas arlawq, Sanqpaq Yeqsur daefle-euq yawbui jav-eu mirnae ma de. Tiqpu saq-eu tiqpu, yawqha pu yawqha Christmas janr jav ghae-eu mirnae, tsuqsaq-eu mirnae arlawq, heulof-aer taqdov-eu jeq pyeuf nga lawr arlawq de. Teumirnae, hawqsiq caershuif dzaq-eu arlawq, Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof-eu yawbui aqduimaf laqkhaq tiq caer bui lef-eu nganrsanq-aer, gar tsaeqlar-eu siq, 12 siq siqlan ni aqduimaf arlawq, Sanqpaq Yeqsur daefle-eu gar hageuf-eu yawbui laqkhaq caertavni hageuf taef-a arlawq. Aqduimaf Kalizaq-eu zanr laer aer-awq lawr, arlawq de. Zanr yanrma smq zanr aer nya nga lawr. Aqgeu jeq-a laer nar, caershuif dzaq-eu tiq yanr, Christmas janr tiq zanr, smq yanr tiq yanr jeq-a. Yeqsur ghofdaef lar-euq arlawq de. Heu smq yanr-aq yanr zanrma laer aer nya-eu mae arlawq, aqduimaf Kalizaq-eu zanr-aer ma de. Teumirnae, gar Christmas ya nar aqkar nar arbar arlawq, Yeqsur ghofdaef lar-eu khawf jav-eu mae arlawq. Ok. Dawqma aqduimaf yadzaw luf-eu arlawq, Kalizaq-eu zanr sawr khardmq heudmq yawqghaq navluf bafluf taef arlawq de, maqya-eu ghaq laer maqjawr dur. Maqhaer le ni ngaer-euq ngeur nar, heugar jav nga arlawq, heugar baftaq nga, heugar bibaf-eu laer jeq nga. Aerkhawf bafbaf ya miq jeq nga. Arlawq de, heugar jav nga arlawq de. Yawqghaq nav bi ymq mawf mya, yawqghaq nav bi baf mawf mya, yawqghaq navluf bi haw mawf mya arlawq de. Yawqha yawqha-aer aer ma de. Nar pardmq heu lafkhoer boftaq-euq arbof nar khawf, tanqgm-euq arbof arlawq de. Arbof yawshuif laer khawf ya aer-eu nga lawr arlawq de. Heu aqduimaf zmq dzaw khar-eu, gui dzaw khar-eu arlawq de. Ngaq jir teunav maqseuv lar nya siq arlawq de. Arma arbof yawshuif pyeuf-eu mirnae, teunav maqgui shuif nya lar nya siq. Khoertav sawrkhof lar-eu mirnae myavnuiv haw khawf maqkawr-eu khawf ngeur mya arlawq de. Teumirnae aqduimaf tiq ghaq lof-aer dzaw dav ma arlawq. Arbof khawf dzaw dav ma. Nawr khawf ngar khawf yawqghaq navluf-aer ma de, tiq ghaq lof-aer dzaw dav kar-eu. Ok, nymr maeqhu paw le gharduq guiqlanq tiqpov shar ma arlawq de. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqda Miqyaer-or, haeqnymr heuyamq ngaq ha dzaw sawr-eu laer uiqlar taq-euq ma. Aqgeu jeq dzaw sawr-eu laer ngeur nar, aqgar yanr sawr-euq pardmq-anr boftaq-euq zanr janr-eu Kalizaq zanr janr-eu garkawv khoer ngamaf dzaw lar laer uiqlar taq-euq ma. Aqda Miqyaer-or, ngaq ha nawq-anr jan-eu tsawrhaq deuq mr paq-aer ghae-eu jeq jav ganq-eu mae. Teumirnae mr paq-aer ghae-eu zanr khoer aqjox ya mr la, arduq artiv khoer aqjox-aer ya janr la laer ngaq ha siqduq nyani gharduq dzaw-eu ma. Teumirnae yawqghaq navluf heugar oekeuv taq-euq za dzaw laer ghae heudeuq khawf, nawq zanr heu hmq-anr mawf mae, nawq zanr hmq-anr loq mae. Teumirnae yawqghaq navluf dzaw siq-awr dzaw nya-awr, daefzir lafkhoer zmq-ir nyani khawf nawr sheuqghae naeqle naeqlaf siq. Aqda Miqyaer-or, haeq iqnan heuyamq lafkhoer nawr ngaq ha naeq-aer jawrluf mae laer ngaq ha jan ma. Teumirnae aqyawf ghaq yawf yawqghaq navluf khoertav nawr sheuqghae naeqlaf laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr mawr guiqlanq shar-euq ma. Aqmeq. Ok, aqgeu gar lekeuv mae aqduimaf dzaw kawv. Aqjeq ya dzaw lar iqnan. Aqjeq garkawv ya dzaw lar. Nymr dav dav-eu laq. Uqduq tanqnymr nymr dav dav, nymr dav dav dzaw dzeur maqlawr. Aqduimaf nymr beu. Aerkhawf, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu nymr, arlawq, nymr dav dav-eu, arlawq, uqduq tanqnymr nymr dav dav-eu laer-awq lawr de, dzaw-eu ma. Nar, ghaenya nar iqnan nyiq dmq dzaw laer ghae-eu khoer heudmq, aerma, uqduq tanqnymr nymr dav dav-eu heu dzeur nar, aqgeu jeq tiqdmq keuvle nga. Yaerbof dzaw jir-euq lawq. Nar, maqsiq, ngar haiq laer par mawf nya lawq. Yaerbof dzaw jir-euq heudmq maqdzaw-aer, Sanqpaq Yeqsur daefle-euq dmq-anr dzaw-aer paq nga laer noeq nya lawq de. Aqjeq mirnae nar, iqnan uqduq tanqnymr dav-eu heudmq dzaw-awr, dzaw jir-euq dzaw nar khawf, aerma, dzaw-a dzaw nya nga lawr. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur daefle-euq dmq-aq, naeq aqkhof tiqsiq siq-anr ngar maqpar ya dzaw laer ghae nga. Nar, haiq laer noeq nya laer aer le arlawq de. Sanqpaq Yeqsur-aq gar tsaeqlar siq-anr daefle-eu bala arsiq pyeuf-eu mirnae lawr. Nar gar keuvlar siq nar aqduimaf maqya dzaw mirnae lawr. Daefle dzeur-eu bar tiqsiq-anr parya dzaw-ir mirnae arcir cuiv, ngar noeq-eu maqcaw nya laer, Sanqpaq Yeqsur daefle-eu nymr nae dzaw nar muiq paq nga laer noeq-eu aer le de, nawmaf noeq dzoer ma laq? Ghoflar taef arlawr. Nar, dzawjir-eu heujir bar khoersiq-anr dzaw-aer nar aqcuiv saq nga. Arlawr de, heusiq-anr par dzaw nar khawf aqcuiv yawmanr myanr par jav laer ghae mirnae lawr. Maqsiq nawmaf naeq-aer ja ur laer ma arlawr de, geuf ma laq laer noeq dzoer ma laq laer lawr. Ok, noeq dzoer taef lar-awr maqnoeq dzoer nar khawf ngar khar boftaq-euq lawr ir ghae ma de. Ok, tawqma aqduimaf nymr ardanq baelar-eu uqduq tanqnymr nymr dav dav-eu dmq-anr dzaw ma arlawr de. Sanqbof-anr pyawq 43 mawrjir taef arlawr. De, sanqbof pyawq lafov paw-eu 43 nga de. Haeq tawqma aqduimaf panmawr jir-euq ngae nar, heugar yaerbof heudeuq jaceuq-eu sanqbof 24 deuq yaf 7 nae 10-anr keuvni arlawr. Aqduimaf tiq ghaq lawr gui kar-eu, arlawr gui taef-a. Yawma ma laer, yawlawf lawf laer gui taef-a arlawr de. Maqtaeq ni aer ma de, taqtaeq de. Teumirnae aqduimaf tiq ghaq lawr gui kar-eu, tiq nyiq smr. Ghovkhaeq deuq-or, nawq-euq uqduq bafdir-awq. Maqbyav zarzir-euq larghov deuq-or, bafdir-awq. Khoernar, yawshaef khanqsaer-euq sanqpaq urle taef-a. Yawshaef khanqsaer-euq sanqpaq heughaq aqsur ghaq la? Ghaqkhav-awr ghae duidui-eu Ya'we Miqyaer mae. Guirdeuv deuv ngae ghae dui-eu Ya'we Miqyaer mae. Ghovkhaeq deuq-or, nawq-euq uqduq bafdir-awq. Mqmaq maqbyav zarzir-euq larghov deuq-or, bafdir-awq. Khoernar, yawshaef khanqsaer-euq sanqpaq urlar taef-a. Yawshaef khanqsaer-euq sanqpaq heughaq aqsur ghaq la? Guirmaf-euq Ya'we Miqyaer mae. Aqyawf-aq, yawshaef khanqsaer-euq sanqpaq mae. Arlawr de, Miqyaer aqjox ghae Miqyaer la? Aqsur ghaq la? Laer aerngae, ghaqkhav-awr ghae duidui-eu Miqyaer mae laer aer-eu nga. Arlawr de, ghaqkhav-awr ghae duidui-eu Miqyaer mae laer, guirmaf-eu-anr sheuqghae-eu Ya'we-euq Miqyaer mae laer aer-eu nga. Arlawr de, teumirnae aqdui-euq Miqyaer-aq, ghaqkhav duidui-eu Miqyaer, arlawr, baoq anr duidui-eu Miqyaer, guirmaf-anr sheuqghae nya-eu Miqyaer, arlawr, pyeuf-eu mae laer nga lawr de. Ok, aqduimaf jawrkawv, arlawr, armyav kawv anr nga laer, arlawr, heugar tiqpov hawler ma. Armyav kawv-anr keuvni, arlawr, de, tiqbeu ardanq bae-eu dawq laer nga lawr. Nar nyiq aqjeq nga. Yaerbof ardeuv arlawr de, yaerbof ardeuv khawf bof-anr taq nga arlawr. Nar smq kawv tiqkawv, ymq nya-eu dawqshar, oeq kawv tiqkawv, nar, ngaq kawv tiqkawv, kov kawv tiqkawv, guidmr dzae-eu, arlawr, guidmr dzae-eu, arlawr de, ok. Aqnymr guidmr dzae ngae heugar tiq ghaq lar-awr nae sheuqghae naeqlar naeqlaf-eu aqsur ghaq saqmaq de laer tiq ghaq dovlar naeqlaf de. Sheuqghae tiq ghaq yajawr nga. Nar Kalizaq armur deuq, Kalizaq armur aerlawr aqduimaf deuq nga lawr. Aqduimaf gui ghaq gar aqduimaf tiqkawv yagui khof nga heu arlawr de. Ngamaf uqduq tanqnymr heu anaeq ma laer aer-eu dawq-eu lawr. De aqduimaf tiq ghaq lawr dzawgeuf ma. Tawqma ardanq bae-eu dawq aqjox nga. Arlawr, yaerbof-euq lafkhoer, arlawr, 1-eu Sanqpaq deuvma 8 deuv-aq 11 nae 66 hawr-eu, Eryaqlaq deuvma 6 deuv-aq 16 nae 22-euq lafkhoer, uqduq tanqnymr tsov ghaq-awr nae hawr-eu, tsovmuiq ghaq-awr nae Miqyaer-anr anaeq-eu garkawv bof-anr taq-euq mae. Teumirnae aqdui Kalizaq khawf uqduq tanqnymr tsov ghaq-euq nar, Miqyaer-anr aqjav maeqhu anaeq-awr nae zmq-eu tsaq mae. Uqduq tanqnymr nymr dav dav Heu-aq, Kalizaq armur-eu aqjeq-a, laqkhaq caer-awr tiqkawv lof-aer gm-awr Miqyaer-anr jaceuq-eu yawbui bui-eu aqjeq-a aryamq mae. Kalizaq armur-euq zirgar dzanrga-euq lafkhoer bofanr taq-euq-awr, arlawr, maqmyanr kaq-anr, arlawr, noeqmawr noeqkeuv-awr Miqyaer-anr jaceuq-eu tiqjeq bipyeuf-eu khawf yawmuiq mae. Teumirnae yawbui maqkeuv lar-euq minav-aer yawmuiq-aer bui-eu tsaq mae aer nga. Arlawr de heu-aq, nawr uqduq tanqnymr, aqdui-euq uqduq tanqnymr, aqdui-euq Kalizaq armur-euq uqduq tanqnymr tsovghaq-euq nar beu, Miqyaer-anr anaeq-awq laer aermawf-eu dawq nga lawr, yawnymr nymr laer nar beu. Nar, heu maqanaeq-aq, maqghae nya-eu jeq nga. Arlawr de, maqanaeq-aq, Miqyaer bae maqanaeq-aq, maqmr nya-eu jeq pyeuf nga lawr. De teumirnae, aqjeq mirnae aernar, uqduq tanqnymr-aq, aqjeq gharduq-aq, ngar nawmaf narhaq nya, uqduq tanqnymr teu aqjeq gharduq-aq, aqjeq jeq gharduq-aq, aqdui nae tsov-euq uqduq tanqnymr teu aqjeq janr laer tsov le, aqjeq janr laer ya anaeq laf, aqjeq gharduq-aq, ghawqmya ngar maqsiq. Arlawr, Kalizaq armur tiqkawv lof-aer uiqle-awr nae Miqyaer-anr jaceuq-eu uqduq tanqnymr. Arlawr, ngar aqjeq laer narhaq laf? Aqjeq gharduq tsovtaq laf? Arlawr, gar tawqkhof lef mya lawr. Kalizaq armur uiqle-awr nae Miqyaer-anr jaceuq-eu gharduq nga lawr. Nar, teumirnae aqjeq mirnae ya anaeq la nae uqduq tanqnymr maqanaeq-aer maqsar nya laf? Maqanaeq khawf sar nya mae laf? Arlawr de, heu mae, heu-aq, tsaqtsov-eu jeq pyeuf nga lawr. Heu-aq, Miqyaer naeq-aer dzoer-eu, Miqyaer naeq-aer guiqlanq shartaf-eu, Miqyaer naeq-aer jawr-eu, Miqyaer naeq-aer Miqyaer-anr ghoe-eu laer tsaqtsov-eu jeq pyeuf nga lawr. Arlawr de, teumirnae Miqyaer bijawr le-eu gharduq, Miqyaer naeq-aer jawr gharduq, Miqyaer naeq-aer dzoer-eu gharduq ya anaeq-euq mae lawr. Miqyaer bijawr le-eu laer aernar beu, yaerbof lafkhoer sanqpaq Daqbir aer-eu, mq siqlan ni nawr jawrkhar maqder-aer jav ngae, ngaq nae tsov-euq nymr heu nymr-anr aqjox-aer jawrkhar der nmr laer aertaq, aqjox-aer jawrkhar ya nmr laer lawr. Aermawf beu, mq-aq, ngaq-euq nuirduq taef-a aer-a. Mirtsaq aqjeq-a, ngaq-euq aqkuir cawqtaq duq taef-a laer-a. Aermawf-aq, Miqyaer-aq, aqjeq-a, mq taf-aer gordzaeq-awr mirtsaq taf-aer huiqdzaeq-eu Miqyaer mae. Bijawr le laer ngeur nar, aqyawf gharduq bi tsov le laer ngeur nar beu, aerma, tiqjeq dzaq nar aqyawf jawrduq jawrkhar der paq-aer maqghae nga lawr. Aerkhawf, Miqyaer-aq mqtav bijawr taq-awr aqdui aqyawf naeq-aer ngaeqcawq-eu maqngeur nar, aqyawf-anr uqduq tanq-eu, aqyawf-anr jaceuq-eu gharduq ma. Arlawr de, teumirnae, aqjeq mirnae ya tsovlar nar, aqduimaf tiq ghaq lof-aer uiqle-awr nae joer-awr Miqyaer uqduq tanq-eu taef-aer maqngeur-eu, aqduimaf jawr sawr-eu, aqduimaf bimuiq lar-eu, aqduimaf bipar lar-eu, Miqyaer yaerdawq narhaq-eu laer tsov-eu ma. Nawr Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu maqaer, nawr Miqyaer nae dzoer-eu maqaer, armaf armur ghae-awr nae maqngeur nar maqdzoer nya laer taef maqngeur-a. Nawr taef-aer jawr khawf Miqyaer jawr mae. Aqgaq jawr-eu khawf Miqyaer jawr mae jawr-a. Aerkhawf aqdui-aq, tiq ghaq lof-aer armaf armur gmler-awr dzoerler-awr, aerma guiqlanq sharduq tiq ghaq lof-aer Miqyaer naeq-aer taef-aer maqngeur, aqdui khawf tiq ghaq lof-aer dzoerduq ma. Aqdui khawf tiq ghaq lof-aer mawrtaf duq ma. Tiq ghaq lof-aer ngaeqcawq duq jeq pyeuf-eu ma. Arlawr de, uqduq tanqnymr-aq aerma, maqngeur nar beu aqdui-aq, tiqpmq jawr nga laer-aq yawkhav-aer maqya mawr joer-a. Arlawr, tiqpmq jawr nga laer-aq tiqkawv lof-aer maqya ngaeqcawq joer-a. Arlawr de, maqya arma buitaf-a. Jawrnan nga nan myaqmyaq ni khoergar yamawr dzoer taef mae. Maqngeur nar yawqha gar yawqha jav yawqha mrduq mryar jav-eu baqdanae maqya joer-a. Heubeu teunav nav aryaer huiq-eu maqngeur nga. Aerkhawf, Miqyaer naeq-aer, arlawr, dzoer-awr Miqyaer-euq dawq narhaq-eu, Miqyaer aqduimaf-anr aqjox-aer maeqnaeq laf nga, Miqyaer aqdui haq-anr aqjox-aer panmaeq naeqlaf nga laer Miqyaer-euq yaerdawq narhaq le-eu gharduq ma. Arlawr de, teumirnae Miqyaer-euq nymr-anr aerma uiqle nar, aqdui Miqyaer-euq dawq narhaq-euq laer uiqle jeq ma. Maqsiq, nawmaf aqjox lof-aer ngaeqle myaqmyaq ni ngar yagaq-eu, ngar ya narhaq-eu aqdui ha Aqkaqzaq aer ma de. Uqduq tanqnymr tiq nymr laer maqngeur-eu, uqduq tanqnymr tiqsiq laer aer-eu yawmyaq jawr nya le. Heu nawmaf ngaeqluf ma laq? Uqduq tanqnymr tiqsiq laer aer ma laq? Maqngeur, yaerbof lafkhoer bof-anr taq-euq mawr ma laq nawmaf uqduq tanqnymr tiqsiq laer? Maqsiq ngar maqngaeq nya laer aerkhawf maqngeur, maqmuiq-a laer aerkhawf maqngeur, ngar uqduq tanqnymr tiqsiq laer maqbof-anr taq-euq mirnae, aqjeq mirnae aqgar nae laf-aer nae uqduq tanqnymr tiqsiq laer ngaeqlar teu laer aermawf-eu dawq taef le. Ngar maqgui mawr-aq, nawmaf gui mawr ma laq laer narhaq taef ma. Nar aqgar nae laf-aer nae ngaeqlar teu aer ma. Uqduq tanqnymr tiqsiq laer taef ngaeq mae arlawq. Dawrma-aer, ngar aermawf-aq, uqduq arjeq yaerbof lafkhoer maqbof-anr taq-euq mirnae uqduq tanqnymr tiqsiq laer aernar aqcuiv maqtsaq paq nya laer aermawf taef le arlawq. Nar, ngaq naeq-aer noeqdzoer nar ma, uqduq tanqnymr tiqsiq laer maqngeur tiq nymr laer ngaeqpar kar-euq laer kurcawq taef ma arlawq. Uqduq tanqnymr tiqsiq laer kur nar yawlaeq-a, iqbax laer aermawf maqngeur de. Aerkhawf yaerbof lafkhoer maqanr-eu mirnae, uqduq tanqnymr tiqsiq laer maqngeur, uqduq tanqnymr tiq nymr laer kur kar beu. Aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma lawr de. Heugar iqnan aqduimaf dzaw gar khawf uqduq tanqnymr laer, uqduq tanqnymr, uqduq tanqnymr laer maqngeur-a, maqmawr lar ngaq nae gui-eu aer ma. De, uqduq tanqnymr laer maqngeur, uqduq tanqnymr tiqsiq laer maqmawr lar laer aer le arlawq de. De, teumirnae haeq aqduimaf dzaw ghae ma. Aqgar irkeuv mya, aqjeq laer aer-eu maqsiq mya arlawq de. Ok, nyiq taf taf-anr pan-ir ma arlawq, sanqbof pyawq 44-anr. Aqjeq garkawv nga nyiq kawv tiqkawv lafkhoer. Yaerbof ardeuv, arlawq de, yaerbof ardeuv aqdui uqduq tanqnymr tsov-awr, uqduq tanqnymr anaeq ngae, yaerbof heumyav deuv-anr gui-awr nae, arlawq, uqduq tanqnymr anaeq yaq nga arlawq de. Teumirnae aqgeu-euq yaerbof ardeuv nga maqngeur nar aqjox aertaq nga laer aqduimaf tiq ghaq lof-aer guilar kar-eu tiq aqjeq laer nga, yaerbof ardeuv. Aqgeu jeq tsov-eu maqkaq, ngar dzaeq Miqyaer-euq uqduq tanqnymr tsov-eu teu Miqyaer maqghoe ni tsov-eu nar, tsov-eu khawf gardanr maqtsoeq-a aer nga. Aqma Miqyaer uqduq tanqnymr taef maqngeur-eu, aqdui-euq uqduq tanqnymr tsov-eu maqkaq, Miqyaer maqghoe ni-aq taqtsov. Lawr, aqdui-euq jawrnymr taef-aer maqngeur-eu, aqdui-euq tsov gar nae tafle-awr yacmr tsov-eu khawf Miqyaer-anr maqghoe-ar taqtsov. Lawr de, yacmr tsov-eu khawf, hawr-eu aqjeq tsov laer gar nav tafle nar aqjeq jeq jav. Irkanr tsov, yacmr tsov, saqlaq tsov, aqjeq jeq jav. Nawmaf siqnya mir-a. Aqgeu jeq tsov law khawf meuq-ar, aqjox-aer tsov law khawf meuq-ar, yawhuiq tsov yawzaq tsov aqnyir, Miqyaer-anr maqghoe-ar taqtsov. Nawr Miqyaer zaq ma laer ngeur nar, aqdui Kalizaq ma laer ngeur nar, Miqyaer-anr dawqpae taq-awq. Nawr yawhuiq tsov maqaer, yawzaq tsov maqaer, aqjeq mirnae aernar, aqjeq mirnae aernar, mirtsaq nawqnae tsov laer ghae-eu yawhuiq yawzaq lawkhawf meuq-a. Mirtsaq paertsanr tsanr mirtsaq-eu, mirtsaq heusiq-aq laer ya aer mae de. Mq heusiq mirtsaq heusiq-aq laer ya aer mae. Lawr, mirtsaq heusiq-aq, mq heusiq-aq laer, mirtsaq heusiq-aq, Miqyaer nae bae ngaq laer-aq, naef saqdaq yawsanr tiqpov pyeuf dzeur-aq. Lawr de, yawsanr pyeuf dzeur-aq, yawsanr naef Miqyaer-euq pyeuf-eu khawf naef saqdaq nae luvgeuf-awr, naef saqdaq nae luvdov-awr, Miqyaer, aerma yawsanr pyeuf pyeuf-aq naef saqdaq-eu. Teumirnae aqdui Miqyaer-anr maqghoe nar maqgeu nya. Yawhuiq tsov yawzaq tsov hawq ngir, nawr ngar Miqyaer-anr ghoe-awr tsov nar, khar tsov-eu khoer-aq maqlaeq-a. Khar tsov-eu khoer-aq yawmuiq mae. Khar tsov-eu jeq-aq dawqtawvluf nuisar za taef-a. Jawrnymr tsov-eu khawf nawr yufmq jawrtmq nya-awr, yufsar jawrsar ya taef-a. Tsaerjir tsov law khawf nawr tsov tsaerjir khoer-aq, daqlof dawrlof-eu tsaerjir pyeuflar taef-a. Arlawr, de saqlaq tsov-eu khawf aqgeu jeq-a, nawr jawrnaq mr aqcawq jawrnaq mr-eu khawf nuisar siqlar taef-a, laqkhaq caerlar taef-a, nuisar zalar taef-a. Nawr Miqyaer-anr ghoe-awr tsov-eu baqdanae, Arlawq, Miqyaer jawr-eu mirnae. OK ma laq? Aqmeq ma laq? OK de, Miqyaer maqghoe-aer taq tsov nyiq jeq teu jeq. Aqjeq laer Miqyaer-euq dawq yagaq-awr mrcaw-eu tsawrhaq yawzif mae. Ngaq-euq dawq gaq-awr narhaq geuf-eu tsawrhaq aqjeq dur-a laer aertaq-a. Khaqlo khoertav tsovdav taq-awr jav-eu yawdanr danr-euq nymr lof-aer dur taef-a laer-a. Aerlawr khawf ngaq-euq dawq yagaq-eu khawf maqnarhaq geuf-eu tsawrhaq aqjeq-a khar shuif khoertav tsovtaq-euq nymr dur taef-a. Jaqlaer laer ma bawlawr jeq-a, yaer le-awr irluv dzaelar-awr ciqtanq ciqtuiv lar ngae, coq pyav coq sav jir taef-a laer aertaq-euq mae. Yaerbof lafkhoer aerlawr khawf nawr Miqyaer yaerdawq-anr narhaq-awr, arma mrcaw sharcaw narhaq-awr daefcaw-eu ngeur lawr nar, khaqlo khoertav yawdanr danr tsov-euq gar dur taef-a. Jaqlaer bawlar khawf zifdan jav, yaer le khawf zifdan jav, arlawr tiqjeq maqgeuf luf lar nya. Arlawr de aqdui Miqyaer-euq dawq-euq lafkhoer daef-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq dawq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq, aqdir zif mae nawq, aqdir muiq mae nawq. Aqdir laer aernar aqjeq aermawf-a. Marmarni arlawr, aqdir ngeur mae nawq arlawr. De, yawqhar tiqpov sharnoeq dzeurlaf ngae nawr aqjox ghae tsawrhaq le. Iqnan Miqyaer siqnya lar-awr Miqyaer janlar ngae aqjox nya, aqjox beugar nya laer aqdui yawqha yawqha aqjeq noeqkhof ler arlawr, povkhof ler arlawr de. OK, smq kawv tiq kawv. Khar sanqpaq Sawrlaqmoq nae arlawr guiqlanq shar-euq. Sanqpaq Sawrlaqmoq nae tsov uqduq tanqnymr 20 khof tsov-euq khoer arlawr muiqdui dui. Aqyaq irmawr mae laer landaeq noeqtmq taq lawr nawq. Ya irmawr taef nawq maqkeuv lar siq lawr-iq. Lawr heugar jawrluf deuq irma laer noeq, bof-anr taq-euq mir-aq jawrle. Aqlaf baqdir sher. Irsaqleqlav mirkhanq-anr irma laer aertaq-euq. Maqaer nya ghaq dawq-a. Ngar jan ma ya ir nya mae laer. Lor-eq, ya ir mae laer jan ma nga. Irmawr ma, keuv ma. Arlawr, Sawrlaqmoq nae tsov uqduq tanqnymr nymrma khoernymr lawr nawr maqpar jav-ir nga. Arlawr khoernymr bae aqjeq-a, aqcawq nymr, Mursili-euq nymr uqduq tanqnymr tsovdav taq-euq mirnae aerkhawf, taqpyawr gar uqduq tanqtanq-anr shaq ngar Yurdav tsawrhaq. Arlawr de, aerma, aerkhawf tiqjeq maqnga. Miqyaer uqduq tanqnymr-aq heugar jav-eu maqnga, aqgawr taef jav-eu maqnga, aqgar jav. Arlawr, aqdui nuima lafkhoer jav ma. Arlawr de, teumirnae Sanqpaq Sawrlaqmoq aqyawf guiqlanq shar-euq. Arlawr de, uqduq tanqnymr anaeq laer ghae gar guiqlanq shar duidui-awr nae, arlawr, shar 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 nae hawr-eu Miqyaer-anr anaeq-euq mae. Miqyaer-anr anaeq ngae, arlawr, arlor mirkhanqzaq kur-euq-awr, Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca kur-euq-awr byawq gha bui gha-euq yawbui bui ma. Ngaq nae noeq-eu maqngaer law nar, yawbui bui-eu gharduq Miqyaer bae lawrnaeq-eu jeqzaq khoer aer ma. Mawrner taef-aer 2200, 22000 mawr tsaef-awr lawr-aq, byawq gha. Hawr-eu yawr 22000 mawr saef-awr byawq gha bui gha. Arlor, maqsiq aqdui ha uqduq tanqnymr tsov ngae, armyav mawr saef-awr bui gha-eu laer noeqtaq-euq maqsiq, maqsiq nymr gar uqduq tanqnymr dav laer laeqhmq taq-euq tsawrhaq jawr ma laq-eu gar. Nae, hae nyiq ghaq smr ghaq khoer nyiq pu smq pu jav ngar de. Oeq pu jav ngar de. Arlawr, haer, 20000 mawr maqngeur, 200 mawr laer maqngeur khawf nyiq mawr-aq saef mya lawr. Aerkhawf jeqzaq saef-eu dawqpae taq-eu maqngeur lawr. De, Miqyaer-anr anaeq-eu dawqpae taq-eu taef ma. Aerkhawf heu-aq aqduimaf byawq gha gharduq dzaqtaf dawrtaf gharduq ma. Arlawr de, ngar mirnan nan hawr-eu aqgar dzerzaq-euq ghanrsaq-anr ngae nan hawr-eu, bar liqtuq kalizaq-euq kalizaq armur uqduq tanqnymr nymr dav dav gar le ma arlawr de. Heugar nyiq jeq mr ler nga arlawr. Naqbar tiv-aq, heugar guiqlanq shar-eu tiq yamq bifnaeq laf arlawr de. Uqduq tanqnymr dav dav gar arma guiqlanq shar-eu tiq yamq bifnaeq laf. Nar, nyiq jeq tiqjeq nar, tov civ janrnaeq ler, 100 tov arlawq de. Teumirnae, 100 tov janrnaeq-awr nae arlawq, khalar-euq tsawrhaq khoerdeuq bidzaq daev ni janrnaeq-euq ma arlawq. Yar ngaq yar ghaq aerghaq ni lar mae. Arlawq de, yawmyaq yawbyawq mae. Aqduimaf-euq heugar maqsiq gar lar-euq tsawrhaq jawr ma laq? Tiq ghaq maqkeuv paq nga lawr, maqjawr paq nga-iq. Ngar le maqde, ngar nawmaf-anr jawrnaeq-eu ma lawr, tsafgaq naeq ma lawr de. Or, tsovmuiq-awr tsovhuiq-awr maqlav byawq mae arlawq. Laqkhaq caer laer mae arlawq de. Ok. Mirnae, Sanqpaq Sawrlaqmoq nae guiqlanq shar-awr shar shar-awr nae hawr-eu Miqyaer bae anaeq-euq mae arlawq de. Oekawv tiqkawv aqjeq-a. Yaerdawq yawf ngaef-aer maqghof lar laer aer nga. Aqjeq aermawf-a? Yaerdawq yawf ngaef-aer maqghof lar. Maqghov lar laer laq, maqghof lar laer laq? Maqghov lar laer boftaq nga laq? Maqghof lar laer laq? Maqghof lar. Miqyaer-euq dawq ngaeqdov ghae-euq khoer-aq, yawf ngaef-aer maqghof lar. Yaerbof lafkhoer laer aertaq, Miqyaer dawq aer ma. Mq khoertav uqyaer uqtsar ya. Mq khoertav uqyaer ceuq, teu yaerle-awr gale-euq teu-aq, nawq nae kataq-euq sanqlanq dar, sanqlanq arnuiv-anr yaer saeqle-euq khoer, maqyaer daef-eu khoerkeuvni, maqyaer aq-euq khoerkeuvni, maqyaer nyif-eu khoerkeuvni-aq, yaerle-euq khoer maqghof khof ler-a jeq. Ghoflar mir-a. Lawr, aqdui nae ka-euq sanqlanq ghawqdar maqdaef lar-eu khoerkeuvni, maqsiq le-eu khoerkeuvni, maqya yaeq-eu khoerkeuvni, iqnan keuvni yaer beu nae aqdui caer yaeq luf ma lawr. Arlawr, maqghof khof ler-a laer yaerbof lafkhoer lawr. Teulof durni, Miqyaer-euq yaerdawq aqdui uqduq tanqnymr ir-awr narhaq-eu teu-aq, Miqyaer-euq yaerdawq ngaeqdov le-euq teu-aq, yawf ngaef-aer maqngeur-a laer aermawf-a. Yawf ngaef maqngeur-a laer, Miqyaer-euq dawq ngaeqdov le-eu teu-aq, yawf ngaef-aer maqngaeqdov-a, yawf ngaef-aer maqngaeqdzae-a laer, yagaq-euq tsawrhaq-euq lafkhoer-aq gardanr coeq mae, daeflar-eu mae laer aermawf-eu mae. Lawr de, Miqyaer-euq dawq ngaeqdov le teu-aq, yawf ngaef maqpyeuf-a laer aer-eu mae. Ok, teumirnae aqdui uqduq tanqnymr ir-eu teu-aq, Miqyaer yaerdawq narhaq-eu teu-aq, nawq-anr ngaq-anr bidaef lar-eu, lawr, nawq-anr ngaq-anr bihuiq lar-eu, nawq-anr ngaq-anr bimuiq lar-eu mae. 2 Tirmorseq deuvma 3 deuvyaq 16 17-anr aqjox aertaq laf laer ngeur nar, lawr, aqjeq laer aertaq-a. Miqyaer nae binoeqdov-euq mirnae yaerbof dawqtawvluf bofdov taq-euq mae. Miqyaer-euq tsawrhaq yawqjeq navluf kuf-eu tsawrhaq pyeuf-eu uqtaf, yawmuiq yawqjeq navluf mr-eu laer laeqhmq taq-euq tsawrhaq pyeuf-a ni, yaerbof-aq maeqnaeq tsovnaeq-eu, parbi muiqlar-eu, hawr-eu yawtsaq yawdawr dawr daefni maeqnaeq-euq mae. Yaerbof-aq heudeuq gharduq gardanr coeq mae laer aertaq. Arlawr de, teumirnae yaerbof-aq gardanr coeq mae. Arlawr, teumirnae Miqyaer yaerdawq-aq aqdui-anr bihuiq bimanr lar-eu, arlawr, bibymr lar-eu, biganr lar-eu, Miqyaer yaerdawq mae. Arlawr de, aqgar irkeuv mae. Ngaq aqjeq laer nga. Ok, dawqma sarjax yawshuif arlawr, Yeqlaqmir-euq sanqbof nae aertaq-euq Miqyaer yaerdawq arlawr de. Ok, kov aqjeq nga. Yeqsur Kali-aq lafcoer loyif mae. Arlawr, teu nymr tsov nar beu ngar nymr tsov teu-aq garkawv maqsiq-a nya. Arlawr, kawqsar maqmr haw-aq ngar. Ngar tiq ghaq jawr taef jeq ngar gar kawqsar maqmr haw-aq. Arlawr, kawqsar maqmr haw-aq, maqmr nya nya teumirnae maqsiq-a nya. Arlawr de, teumirnae arkawv aqcawq aer-eu beu, lafcoer-anr teugar arma yawkhaef yadawv-anr jeq lawr. Arlawr, tsaqbyav yawkhaef khawf ngeur ngar lawr, aqjeq nga. Teu maqanr nar beu maqyif-a jeq lawr. Arlawr de, teumirnae Sanqpaq Yeqsur-aq, Kalizaq armur-euq ghanrcae aqdui-euq dawqpaeq yawzif ghaq, aqdui-euq dawqpaeq yawzif ghaq pyeuf-eu mae. Arlawr, aqyawf maqngeur nar aqdui maqzif nya. Arlawr de, aqyawf-euq baqdanae aqdui zif nya-eu ma. Ok, aqgar irkeuv mae. Shiq. arpoeq miqpeuq-eu mae. Arlawr, Miqyaer-euq dawq maqnarhaq-aer, Miqyaer-anr puiq-eu muir-eu aryamq lafkhoer nargawr javlar-awr, nargawr dovlar-awr nar-euq nga. Nar, aqjox janr janr lavtaq paq nga, aqjox jox janr janr-aer bimuiq lar paq nga laer, arlawr, aqjeq ghae nga, aqjeq baqdanae nga laer, povtser haw sharnoeq haw aqjeq baqdanae nga. Ok, Miqyaer-anr byaer-euq baqdanae, Miqyaer-anr maqghoe-euq baqdanae nga laer siqler-awr, noeqpov noeqpar-eu gharduq Daqbir, arlawr, aerma, yawr caer diqdiq-eu jawrgar caerbymr saqkhawf taqzeur-iq mae. Caerbymr saqkhawf anqnaeq laf laer lawr de. Or, maqzeur-eu ghaq, dawqtawvluf nawq-euq pyeuf nga keuv-a, yawf ngaef-aer yur-awq laer. Or, tawr maqjanr nya. Ngar Miqyaer-anr lawrnaeq-eu jeq, Miqyaer miqnaeq-eu jeq-aq, yawf ngaef-aer yur nae ngar maqmif, ngar maqjanr laer naeq-a, arlawr, ngar arpoeq mif ma. Nawr armyav aer de aer-awq. Armyav aer de aer-awq laer aer-eu mae. Haeqha miqpeuq-eu arlawr de. Teumirnae aqdui uqduq tanqnymr tsov-eu laer ghae nar, yawyaef yaef-aer ghae-eu ngeur law nar, arlawr, arpoeq-anr bae maqnoeq guv-aer, aerma miqpeuq-awq. Arlawr de, yawyaef yaef-aer ghae-eu mirtsaq paertsanr ngeur law nar, aerma de, or, yawpoeq nga, ardzaeq poeq mirnae aqgar shar-awq sharnya mya-eu ngeur taef-a. Gar shar-awq sharnya taef-a shar. Aerkhawf nawr yawmuiq hawdov-awr, yawtsaq hawdov-awr, yawyaef hawdov-awr, aerma aqdui guiqlanq sharler yaef aqcawq, guiqlanq sharler yaef aqcawq hawmawr nya yaef-eu mirtsaq paertsanr ngeur law nar, khoer-aq guiqlanq pyeuf-eu mae. Ghaqlawq kharngeur gar janr khoerkhawf muiq-a muiq nga lawr. Aerkhawf maqyaef nar beu, arlawr, khoer-aq aqcuiv yawshaq nga lawr. Aqdui irkeuv khawf yawshaq, aqjeq khawf yawshaq nga. Teumirnae arpoeq-anr maqnoeq guv ni yawyaef ngeur law nar, miqpeuq-awq laer aer-eu ma lawr de. Ghaq miq jeq pyeuf ma lawr de. Aqgar irkeuv mae. Yaef. Bi cawba nya mae-aq? Bi cawba nya mae. Miqyaer nuima saq nar, arlawr de, aerma, Aqsurliv-euq tsawrhaq khawf cawba ler-aq, Aqsurliv-euq sanqpaq khawf, arlawr, laqkhaq caw caer ler-aq, arlawr, damqnaeq ler-aq, arlawr de. Ok, ghoe. Ngeur mae laf, nawmaf tawr jan ma laq? Mirtsaq khoertav Miqyaer nae maqjanr-eu, Miqyaer nae maqbae-eu aqjeq jav la? Tiqjeq maqjav lor. Ngeur mae, arlawr, tiqjeq maqjav. Khar baetaq-euq dawqtawvluf aqyawf-eu taef mae. Arlawr, khar baetaq-euq dawqtawvluf aqyawf nae baetaq-eu taef mae. Aqyawf nae maqbae-eu tiqjeq maqjav, arlawr de. Ok, teumirnae aqyawf-aq, khar baetaq-euq dawqtawvluf aqyawf-eu taef mirnae, aqyawf-aq khar baetaq-euq khoertav yawsanr pyeuf-euq mae, arlawr de. Tser. Ok, ngeur mae laq? Jaceuq-eu tsaq mae. Miqyaer-euq lafkhoer jaceuq paq-aer maqghae-eu tiqjeq maqanr-a. Arlawr, jaceuq maqtsaq-eu paq-aer ghae-eu tiqjeq maqjav. Arlawr de, Miqyaer-aq yawmuiq mae. Arlawr, Yaqve Miqyaer-aq yawtsaq mae. Yaqve Miqyaer-aq muiqdui dui-eu ghaq mae laer aertaq. Arlawr de, mirtsaq khoertav Miqyaer jawrganq mae, arlawr, jawrganq mae-aq nawmaf-eu. Parcav-eu, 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 parcav-eu laer aer-eu teu Miqyaer aer mae, arlawr, jawrganq-a. Arlawr de, jawrganq mae. Aerkhawf aqdui jan-eu Miqyaer-aq, arlawr, Miqyaer-euq khoertav Miqyaer ngeur mae-aq? Mirtsaq khoertav paershir-euq Miqyaer khawf jawr nga lawr. Mirtsaq khoertav aqjeq jeq Miqyaer jawr nga lawr. Khoerdeuq-euq khoertav Miqyaer mae. Arlawr de, aqdui jan-eu Miqyaer-aq, aqjeq mirnae nar, aqyawf nae baetaq-euq jeq taef mirnae, arlawr de. Aerma, tanqpaq ma taev-awr nae uqduq tanq-eu aqyawfmaf Miqyaer le laer khawf, tanqpaq ma khoer aqgar nae laf-aer-aq, aqgar laf-aer aqgar nae dovlar-aq. Miqyaer nae baetaq gar yur-awr nga'maf Miqyaer le laer, arlawr, uqduq tanq-eu taef mae. Arlawr de, aqdui Miqyaer-aq, daefluf-eu Miqyaer le. Nawq nae taev-eu Miqyaer maqngeur. Aqdui nae taev-eu, ngaq nae taev-eu Miqyaer maqngeur. Aqdui Miqyaer-aq, Miqyaer aqdui-anr taev naeq laf ghaq ngeur mae-aq? Teumirnae aqdui Miqyaer taev-eu maqloq-a. Arlawr, Miqyaer aqdui-anr taev naeq laf ghaq pyeuf-a. Ok, yaerbof Erpersu sanqbof deuvma 2 deuv-aq 20 nae 22 lafkhoer tiq ghaq lawr gui ma. Ghaqkhaer deuq hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan deuq nae dawqpaeq baetaq-euq gar tsovtsaf davlef-eu nymr mae. Yeqsur Kali-aq, lafcoer-euq lozif pyeuf-eu mae. Aqyawf-anr ghoe-awr nymr nymrlan ni tiqgar gheu tsaf taq-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq khoer shawr-eu uqduq tanqnymr nymrma pyeuflarni huiqlar luf-eu mae. Aqyawf nawmaf-anr khawf Miqyaer-euq jawrduq pyeuflarni, muiq-eu saflar-anr ghoeghoe-aer, aqyawf-euq lafkhoer tsov-anr luf-eu mae. Arlawr de. Ok. Erpersu sanqbof lafkhoer dawr boftaq-euq mae. Arlawr de. Sanqpaq Yeqsur-aq, lafcoer bae gawr-anr taq khaqlo khoersiq lof-aer aqdui Kalizaq armawr-euq ghanrcae aqyawf nae yabae dav-eu taef mae. Arlawr, aqyawf-anr nae ya tsov dav-eu taef mae. Ok. Mqkawv tiqkawv lafkhoer aqjeq-a, zmqnya-eu dawqcar aqkaq jaceuq-eu pardmq arlawr de. Tiq-anr nae shif-anr keuvni nga arlawr, shif bymr bof-anr taq nga, heumyav bymr taef nawr-aq maqngeur arlawr. Aerkhawf heumyav bymr zmqnya nga lawr, aqgeu jeq jeq nga, ngaq aqgeu jeq laer car la. Guiqlanq dawqtawvluf aqsawr nae miq aqjeq laer, Miqyaer arlawr, guiqlanq dawqtawvluf Miqyaer nae miq yawsanr mae. Nawr uqduq tanqnymr nymr dav dav ngae, heu khawf car nya nga lawr. Nyiq bymr tiqbymr jeq nga. Ngaq da nae baetaq-euq mae, aqda nae baetaq-euq mae, Miqyaer nae baetaq-euq mae, Miqyaer nae baetaq gar aqdui tsov ma arlawr de. 143 aqjeq laer car lar. Yawtsaq yawdawr Miqyaer mae laer car mae arlawr de. 151. Laqkhaq caer-anr Miqyaer jaceuq, uqduq tanqnymr yawshuif tsov-eu mirnae laqkhaq caer mya, Miqyaer-or nawq-anr jaceuq ma laer aermawf-eu dawqcar nga lawr. 157 aqjeq lar. Guiqlanq shar-eu aryamq jawr muiq lawr. Aerma, ngar maqsiq yawqghaq nav car nya taef lawr. 217. Yeqsur-or, uqduq tanqnymr heu aqjeq laer car maqsiq ngar maqcar nya. Arlawr, shif. Dawqcar nuideuq khawf-anr nga lawr arlawr de, 195, 203 arlawr de, gar meur gar ir-awq lawr, Yeqsur-euq guirmaf juq-or laer car laf 203 heu. Arlawr, ok. Heu-aq, uqduq tanqnymr dav ngae car-eu pardmq lafkhoer-euq lawr de, car nya nga lawr de. Oeqkawv tiqkawv jeq nga. Uqduq tanqnymr dav dav lafnyir paw aernaeq jeq laer aermawf-a. Uqduq tanqnymr dav lafnyir paw aer. Lafnyir paw tiqpov par dav. Aqjeq laer-a. Lafnyir paw dav, lafkhoer paw dav laer jav jeq nga lawr. Gar gui-aer ma, arlawr, uqduq tanqnymr, de, nymr dav dav-eu, arlawr, lafnyir paw laer ngae tiq aqjeq laer nga. Jawrduq yur-eu arlawr de, uqduq tanqnymr-eu lafnyir yawf-eu arlawr. Jeq maqjeq aqdui heugar jawrluf heu uqduq tanqnymr nga lawr. Lafnyir heugar tiqpov arlawr, yawf-awr nae arlawr, larghov pan urlar-eu gharduq laeqhmq-awq lawr. De, larghov pan urlar gharduq heugar Jarlif gui dawqshar car arlawr de, yaerbof gui dawqshar car arlawr de, nar, ghawqmya jeq jav nga lawr arlawr. Uqduq tanqnymr heulof tsov ma, uqduq tanqnymr heumyavni tsov jir ma laer lawr, heulof khawf gui-eu jeq khawf jav arma heu-aq, dzaqkeuv ma lawr de, heulof janr-eu nga lawr nar, lerbir taeq-awr nae urler nga lawr arlawr, lerbir taeq-awr nae khoer-aq, aqsur ghaq bi taeq le arlawr, aqyuif aqtsu deuq bi taeq laf, saqlaq lor deuq bi taeq laf, aqsur ghaq bi taeq le laer khoer-aq, aqdui nawq ngar kalizaq armur arlawr, maqngeur nar saqlaq arlawr, aertaq-awr nae arlawr, aqgeu ghaq bi taeq le laer khoer taeq-awr urler-eu arlawr, jawrduq yur-eu gharduq lawr de. Nar, dawqcar car-eu arlawr jav nga lawr, nar ardanq bae-eu guiqlanq shar-eu lafnyir paw garkawv nga de gha de. Yaerbof gui-eu arlawr de, Nar dawqcar damq-eu khawf jav nga lawr. Lafkhoer lafnyir heudeuq dawqtawvluf zmq mya nga lawr de. Nar lafkhoer keuvle nar beu, pyur daq damq-eu khawf jav. Nar shiq aqjeq nga, yaerdawq maeq-eu jav nga lawr. Yaef aqjeq nga, dawqcar car-awr jaceuq-eu ghoe aqjeq nga, uqduq tanqnymr tsov-eu garkawv arlawr, bisiq bigaq-eu uqshoe ngar aer dzeur ma arlawr. 10, dawqcar car-awr jaceuq-eu arlawr. 11, arsaq saq-eu arlawr, heu-aq uqduq tanqnymr nymr dav dav-eu garkawv nae tafler-awr lafnyir mr-eu jeq lafkhoer mr-eu jeq-euq garkawv nga lawr. Arlawr, heu-aq de, heulof arduq artiv-eu garkawv nga lawr de. Ok, pov-aq, hae uqshoe aqsur-aq noeqtsaev taq le pov-aq, aqjeq-a laer guirdmr dzae-eu, guiqlanq lar laer noeqtsaev taq-ir. Heugar lar-eu ghaq irnov tawrcamq khoer maqpar bigui ma. Miqyaer damq-eu tsawrhaq teunav nar jawr de. Khoerghaq leluf heughaq leluf laer noeqnoeq maqya jawr de. Sheuqghae ghaq tiqpov geuflar sher. Ngar noeq ma, ngar noeq-euq ma, nawr mae laer. Ngar noeq-euq ma. Lafkhawf taev naeq-awq. Ok, sheuqghae ghaq tiqdeuv gui-awr aqduimaf Kalizaq armur deuq yagui nga lawr de. Ghovshaw taef-a lawr. Yawzeu baw lafkhoer aqdui tiqkawv lof tokar-eu lawr. Uqduq tanqnymr heusiq Aqda Miqyaer-anr ghaqlaq lafkhoer anaeq ma de arlawr. Uqduq tanqnymr heunymr Aqda Miqyaer-euq ghaqlaq lafkhoer anaeq ma lawr. Ngar sheuqghae-eu ghaq mirnae arlawr, ngar nar nova Kalizaq deuq yageuf nga lawr, aqduimaf gar jawr deuq beu lawr. Uqduq tanqnymr heunymr, uqduq tanqnymr heunymr-aq, Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq dawqmaeq-eu lafkhoer, yawshawr saflar-euq baoq-anr ghoe-awr guiqlanq-eu gar mr-eu yawshawr-euq jawrduq-eu jawrzar bipyeuf ma. Yeqsur Kali-euq lafkhoer maqngeur nar, nuighaq tiq ghaq-iq kakhof-eu jeq maqanr-a. Aqjeq mirnae aer-eu nar, mq-euq uqmov aqdui-anr bibuq ir nya-eu tsawrmyanr yawqmyanr yawq maqbif taq-a. Uqduq tanqnymr heunymr Sanqpaq Miqyaer-anr anaeq ma. Uqduq tanqnymr heunymr zmq-awr Miqyaer-anr uqduq tanq, Miqyaer-anr uqduq tanq guiqlanq shar-eu Kalizaq-anr yaerbof yaerdawq maeq-awr, sheuqghanr shanqbym hawr-eu maqjan tsawrhaq bijan larni guiqlanq dawq maeq-eu gharduq mae. Uqduq tanqnymr heunymr Sanqpaq Miqyaer-anr anaeq ma. Uqduq tanqnymr heunymr-anr zmq-awr nae Miqyaer naeq-aer shawqshawq-awr, Kalizaq-euq guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlarni shawqshawq-eu uqtaf, mirkhanqzaq-anr yawshaef byanaeq-awr guiqlanq pyeuf ir-eu dawqpaeq bipyeuf ma. Uqduq tanqnymr heunymr Sanqpaq Miqyaer-anr anaeq ma. Aqmeq. Yawqnan-eu nuikaq-awq lawr. Ok. Uqduq tanqnymr tsawrghaq-awr, uqduq tanqnymr nymr dav dav ghaq dzeur-euq ma. Arlawr, aqduimaf uqduq tanqnymr, arlawr, tsawrghaq-eu kawr gar nae-a, dav ghaq-eu kawr gar nae-a, arlawr de. Maqsiq heugar nae tafler-awr aqjeq narhaq mawf jeq javle. Ok, tawv ma-aer jeq maqjav nar turlar nae sanqbof tiqbymr car kar-eu ma-aer uqduq tanqnymr nae dav-eu gar tafler-awr nae nymrgawq gawqlar nga lawr. Naqjeq laer car aqgeu bymr car nmr. Guiqlanq dawqtawv laer laq? Car pardmq-anr ma laq? Ok, pan-awq ma-aer. Naqpav jeq nga, naqpav ngaq. Guiqlanq dawqtawv miqnaeq-eu yawsanr laer car-eu cardawq nga lawr. Guiqlanq dawqtawv bifnaeq yawsanr car. Guiqlanq dawqtawv bifnaeq yawsanr, jaceuq nyani maeqnaeq laf. Aqyawf-euq maqtsaev-ir nya, nawq-anr ciqhuiq ciqmanq ma. Ngaq sawr nyani maeqnaeq lar. Ghoe-eu gaq-euq lafkhoer jawr ma, ngaq-anr tiqzir bizif laf. Nawr ngaq-anr cawq-eu mirnae, yawqha dzoer-anr ghaq le nya. Nawr ngaq-anr bosav-eu mirnae, nawq-anr ghoe-eu ma. Aqmur ngar garma banqluf ngae, Yeqsur ngar-anr shaqpov ler. Nawr ngaq-anr naeq lar nyani, ngaq yawshir dov naeq-eu mae. Yawr ngaq-anr nanqhuq yawr guiqlanq tiqbyan ngar zaluf-eu ma. Nawr ngaq-anr nuima manrdanr javni, nawq-anr ghae naeq laf-awq. Yeqsur-anr ngar nawq-anr gar khawf, tiqkhaer maqtaq lavlaeq nya. Nawr ngaq-anr khawf urler nyani, nawq-anr mar-anr lavsav laf. Sanqpaq Yeqsur daefle-eu gar dawrler ma. Arlawq, sanqbof-anr pyawq 51 de. Sanqbof myavpyawq, sanqbof myavpyawq 51. Sanqpaq Yeqsur daefle-euq yawbui arlawq. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur daefle-eu yawbui yawqkhof navluf builuf taef arlawq. Bui-eu tsaq mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur-euq yawbui maqaer, uqduq tanqnymr nymr dav dav-eu yawbui maqaer, yawqjeq navluf arma Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni mr-eu tsaq mae. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer yawq-ir cawv-ir paq-aer tiqjeq taqjanr arlawq. Aermawf-eu jeq-aq, aerma, ma uqduq tanqnymr dav-eu taef maqngeur-awq. Aqdui-euq nymr yawbui bui-eu maqaer ma. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu laer maqngeur-aq, bi cawv-ir-eu jeq maqngeur-eu jeq arlawq, maqya janr-a, maqya bui-a arlawq. Aermawf-eu jeq-aq, jirbaq lor, bi-a lor, aqgeu jeq lor laer teu-aq maqmuiq jeq-aq, tiqghaq-iq taqjanr arlawq de. Aerma ngar ghawqmya gar aqcawq-euq yawbui-anr ir ir-aer jawrluf ma. Arlawq, aqcawq-euq armaf armur-euq yawbui-anr khawf ir ir-aer jawrluf ma. Arlawq de, aqcawq armaf armur yawbui-anr ir ngae, arlawq, bi-a, jirbaq, aqngeur jeq, arlawq, ciqdav ciqdav-aer bui gha luf mae. Arlawq, khoer arcuiv maqtsaq nga khoer arlawq de, arcuiv taef maqngeur tiqpawf maqtsaq-eu mae. Arlawq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqdov lar arlawq. Hawr-eu aqcawq yawbui aqdui, aerma, aqcawq armaf armur yawbui taef maqngeur-eu, aqduimaf heugar jawr-eu deuq lawnmr-aq maqjav. Aerkhawf, aerma aqdui dawqpae jawr-eu siqnya-eu tsawrhaq deuq khawf heulof-aer janr jir jawr mae. Arlawq de, teumirnae heulof ghae jeq-aq maqbi jav mawf nya. Arlawq de, jirbaq bi-a arlawq. Nar tsawrshir tsawrnar dovlar ngae khawf, khoersiq marbyav daq-eu kharngeur-eu jeq arlawq, bui-eu maqtsaq arlawq de. Aqdui Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlarni arlawq mr-awr bui-eu khoer-aq, aqdir arlawq muiq-eu mae arlawq de. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur daefle-eu yawbui keuvlar-eu nga lawr arlawq de. Teumirnae aqduimaf yawbui bui ngae arlawq, jirbaq bi-a kharngeur-eu jeq taqbui anr laer arlawq ghaq miqnaeq mawf mir-a. Ok, Sanqpaq Yeqsur daefle-euq yawbui heu nar, arlawq heukawv-aq, saqlaq lor arganq saerduq nae bof-euq mae laer aertaq-euq nga arlawq de. Teumirnae aqduimaf dzaw khar-eu Gaqlaqtiv-euq sanqbof deuvma 4 deuv-aq 4 lafkhoer aqjox aertaq nga. Yaqyo-anr bi oe-awr, yaqmiq aqbur-anr nae bidaef le-eu uqtaf, zanrdawq-eu daefle-euq mae. Arlawq de, zanrdawq-eu lafov daefle-euq mae. Nga arlawq de heu-aq, Sanqpaq Yeqsur daefle-euq taq, maqyaef maryaef-aer daefle-euq maqnga. Sanqpaq Yeqsur daefle-euq taq, arhu dzeur zaq-euq arpar khof dawqpae nae arlawq aertaq-euq mae. Bidaef le ma. Arlawq kakhof ghaq bi oe ma, Meqsirya bidaef le ma laer aertaq-euq mae. Aertaq-euq khoer-aq, aryamq arlawr tsaqlar ngae, aryamq arlawr keuvlar ngae, arpar khof dzoer-awr keuvlar ngae, arlawq, arma daefle-euq mae. Arlawq de, Maqli-anr ghoe-awr nae, arlawq Maqli-anr zmq-awr nae bidaef le-euq mae. Arlawq de, ok, ardanq bae-eu dawq laer aer ngae, heu armyav kawv jav nga, aqduimaf tiqpov haw-aer kar-eu. Arlawq de, aqgeu jeq nga. Sanqpaq Yeqsur daefle-euq yawbui aqjeq mirnae yabui la? Nyiq kawv tiqkawv jeq nga. Kakhof-eu ghaq daefle-euq mae. Nar smq kawv tiqkawv, Yeqsur aqdui-euq nuima-euq lafkhoer bidaef le-eu tsaq mae. Oeq kawv tiqkawv, arlawq tiqghaq tirghaq miq-eu, arlawq muiq-eu lafsawq arlawq de. Ngaq kawv tiqkawv, dawqcar arlawq de, heumyav kawv taef nga arlawq, yawnymr nga-eq. Dzawqjir taef arlawr. Ok, ardanq bae-eu, arma ardanq bae-eu yaerdawq aqjox aertaq nga. Yorhaq sanqbof deuvma 1 deuv-aq 1 nae 2 hawr-eu deuv-aq 14 lafkhoer aqjox-aer boftaq nga. Aqduimaf tiq ghaq lawr gui kar-eu. Ardanq bae ngae nae dawq jawrluf-eu mae. Dawq khoer-aq Miqyaer naeq-aer jawr-awr, dawq khoer-aq Miqyaer mae. Dawq khoer ardanq bae ngae nae Miqyaer naeq-aer jawrluf-eu mae. Dawq khoer-aq shiqshaq pi-awr aqdui naeq-aer jawrle-euq mae. Aqyawf-euq yawshaef khanqsaer-anr aqdui yamawr-euq ma. Yawshaef khanqsaer khoer-aq, Aqda-euq zaqyo tiq ghaq taef-eu yawshaef khanqsaer mae. Zaqyo heughaq-aq, guiqlanq yawdzanr hawr-eu yawtsaq yawdawr jeq byan-eu mae. Arlawq de, ardanq bae-eu dawq yaerdawq lafkhoer tov-aer taq nga arlawq de. Dawq, ardanq bae ngae dawq jawrluf mae, dawq khoer-aq Miqyaer nae jawr, dawq khoer-aq Miqyaer mae laer aertaq nga arlawq de. Aerma dawq laer aernar beu Sanqpaq Yeqsur aermawf-eu mae. Dawq laer ngae, Sanqpaq Yeqsur aermawf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq dawq pyeuf-eu mae. Arlawq de, teumirnae, ardanq bae ngae dawq khoer-aq Miqyaer nae jawr, dawq khoer-aq Miqyaer mae laer aer-eu mae arlawq. Ok, ardanq bae-eu kawv Sanqpaq Yeqsur daefle-euq yawbui aqjeq mirnae yabui-eu la laer nar, daefle-eu Sanqpaq Yeqsur-aq laer aertaq nga arlawq de. Daefle-eu Sanqpaq Yeqsur-aq laer aer ngae tiq aqjeq nga. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur-aq ardanq bae ngae nae jawrluf-eu mae. Dawq jawrluf-eu mae. Dawq khoer-aq Miqyaer nae jawr, dawq khoer-aq Miqyaer mae laer aer-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur-aq aqsurghaq nga laer aernar, mqsanr aqjeq laer, mqsanr misanr-euq Sanqpaq pyeuf-eu mae. Sanqpaq-euq khoertav Sanqpaq, mirtsaq khoertav Sanqpaq jawrganq mae arlawq. Huiq-eu Sanqpaq, baoq anr-eu Sanqpaq arlawq de, jawrganq-a. Aerkhawf aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-aq, khoertaf-aer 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 aqjeq, khoertaf-aer khoertaf-aer huiq-eu sanqpaq mae. Arlawq de. Aerkhawf, iqnan keuvni Irsaqleqlav tsawrhaq teu-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq aqyawfmaf-euq sanqpaq laer maqnoeq-a siq le. Arlawq de. Kakhof ghaq, aqyawfmaf kakhof ghaq laer maqnoeq-a siq le. Arlawq de. Nyiq aqjeq nga, arlawq daefle-euq Sanqpaq Yeqsur-aq laer ngae, tawv jan ma laq? Arlawq de. Miqyaer-aq smr ghaq khawf tiq ghaq taef mae. Miqyaer yawshawr, aqjeq laer, Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur, Yawshawr Saflar, smr ghaq khawf Miqyaer mae, smr ghaq khawf tiq ghaq taef mae. Arlawq de. Smr, Yeqsur-aq, aqdir aqjeq-a, Miqyaer pyeuf-eu mae. Arlawq de. Oe, Yeqsur-aq Sanqpaq khawf pyeuf-awr, Yeqsur-aq Miqyaer khawf pyeuf-awr, Yeqsur-aq Miqyaer taef-aer pyeuf-eu maqngeur. Aqdir aqmar aqdui lof-aer tsawrhaq khawf pyeuf-eu mae. Arlawq de. Aqdir aqmar tsawrhaq pyeuf-eu mae. Arlawq nga. Yeqsur-anr maqjan nar, aqjeq maqza. Kakhof-eu jeq maqza. Yeqsur jan-eu baqdanae taef-aer kakhof-eu jeq za-eu mae. Yeqsur tiq ghaq-anr taef-aer miqtaq-euq taef mae kakhof-eu jeq-aq. Arlawq de. Teumirnae Yeqsur-anr miqtaq-euq kakhof-eu jeq nawr za-awr nawr jan-eu ngeur nar, aqdir kakhof-eu jeq za mae. Kov, yaerbof-aq yawoer, arlawq, yawoer dmq-aq armyav dmq-a deuq. 39 yawshuif dmq armyav dmq-a. Dawqtawvluf armyav dmq-a. 66 dmq dawqtawvluf Yeqsur-euq garkawv taef mae. Arlawq de, ardanq bae gar nae arsaq saq gar keuv Yeqsur-euq garkawv mae laer aqdui yajan mae. Arlawq de, teumirnae daefle-eu Sanqpaq Yeqsur-aq teu nga. Arlawq de. Ok, yaerbof heudeuq lafkhoer gui-a ma. Maqtaeq sanqbof deuvma 1 deuv 23 lafkhoer aqjox aertaq nga. Yaqpov pav pan-ir de, 52 de, sanqbof-anr pyawq de. Tiqtaf pan-ir ma. Aqjox aertaq nga, tiq nyiq smr. Ok. Ngeur mya, arlawq. Yawkawr deuq yawkawr, arlawq, aqcuiv, arlawq, yawmyaf deuq yawmyaf laer ghae mya. Aerkhawf aqyawf tiqjeq gui mae de. Arlawq, ok. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr aqjeq laer nya, aqjeq laer aqjeq laer. Ermaqnoeqlar laer nar aqjeq aermawf-a. Yeqsur aqdui naeq-aer jawrle-euq mae. Nawq naeq-aer jawrluf-eu mae. Ngaq naeq-aer jawrluf-eu mae. Yawqghaq navluf naeq-aer jawrluf-eu mae. Aqli naeq-aer jawrluf-eu mae. Aqbur naeq-aer jawrluf-eu mae. Arlawq, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq, aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq, aqyawf-anr khar hageuf-eu tsawrhaq, arlawq, Yeqsur nawq naeq-aer jawrluf-eu mae. Arlawq de, teumirnae Yeqsur-aq Ermaqnoeqlar, Miqyaer aqdui naeq-aer jawrle-euq mae. Arlawq, heu miqdav dafshawr daef-eu Maqli heughaq nae daefle-euq nga. Sanqpaq Yeqsur arlawq, Miqyaer nae zmq-awr nae arlawq de. Teumirnae Irsaqleqlav tsawrhaq Sanqpaq Yeqsur daefle taq tsawrhaq-anr nae daefle-euq taef-a laer teumirnae maqhageuf coer nga arlawq de. Nuideuq-eu tsawrhaq khawf ngeur mae arlawq de. Teumirnae aqyawfmaf-euq Miqyaer-aq maeq-oe-a siq. Aqyawfmaf Miqyaer-aq, khanqboeq le caer laer uini oe la laer noeqtmq noeqtmq jawrluf nga. Aqjox lawr-eu khawf Irsaqleqlav tsawrhaq lawr nar-aq, Miqyaer zaq mae arlawq de. Ok. Nyiq kawv tiq kawv lafkhoer aqjox aertaq-euq nga laer ngeur nar aqjeq laer nga. Daefle dzeur mae laq? Aqgar jawrluf-a. Mq khoertav ghofdav ler-eu mae laer aertaq-euq mae. Mq khoertav ghofdav ler-eu nga laer-aq, nawq naeq-aer maqjawr-eu maqnga. Ngaq naeq-aer maqjawr-eu nga. Aqdui naeq-aer jawrluf-eu mae arlawq de. Ok, Maqtaeq sanqbof deuvma 1 deuv 38 19 lafkhoer gui kar-eu. Garkawv-aq heulof-aer mae. Aqyawf-euq aqma Maqli-aq, Yorsaev-anr aqyawf Ok, heu-aq, Sanqpaq Yeqsur daefle-euq arlawq, garkawv nga arlawq de. Aqjox janr daefle-eu nga, aqjox ghae-aer daefle laf laer aertaq-euq yaerbof tiqdeuv lafkhoer nga lawr de. Maqli-anr bi daefle-euq mae. Yorsaev-anr danqdzaq-ir ma laer aertsaev taq-euq khoer arlawq, aertsaev taq-euq khawf, aqyawfnyaf maqdaef maqjawr taf maqyuf taf-euq baqdanae muiq shawr-eu Maqli pyeuf-eu nga lawr de. Teumirnae, aerma, Maqli-anr ghoe-awr nae bi daefle-euq mae arlawq de. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqma, tsawrhaq-anr daefle nga laer-aq, muiq-eu shawr-eu, aqma, Maqli, shawr-eu Maqli-anr ghoe-awr daefle-euq mae arlawq de. Ok, heu-aq, kakhof-eu ghaq daefle-euq garkawv nga arlawq de. Nar, zaq-ir kakhof-eu ghaq aqgar daefle-euq la laer aerngae, lawr, Maqtaeq sanqbof deuvma 2 deuvyaq 4-anr nae 6 lafkhoer gui nar mawrlar arlawq de. Nar, aqgar daefle-euq la laer ngae, tiq aqgar daefle-euq nga. Soerbaq dzeur ma arlawq. Sanqpaq Yeqsur daefle-euq taq maqyaer maryaer daefle maqngeur laer aer ma lawr. Sanqpaq Yeqsur-aq yaerbof lafkhoer arhu ba arlawq. Arhu ba laer nar, uqmanr kaq-euq mir-a lawr. Arhu ba laer aer-eu maqaer nya nya mir aqdui aqkaq dawq lawr. Arhu ba arpar khof maeqhu nae aertaq-euq arlawq, yaf-euq lafkhoer daefle-eu mae arlawq de. Maqaer taq gar daefle-euq maqngeur lawr. Nyiq kawv tiqkawv arlawq, kakhof ghaq aqgar daefle-euq la laer aerngae, aqgar daefle nga. Maqli hawr Yorsaev-anr ghoe-awr daefle-euq mae arlawq de. Smq kawv tiqkawv aqgar daefle-euq nga. Baeqlaeqhaeq meuq-anr ya ir mawr taef-a laer noeqtmq noeqtmq jawrluf ma de. Oeq kawv tiqkawv aqgar daefle nga. Mawrner kuv lawr nar paq ir-eu khawf maqya mawr-eu paq. Arlawq, aerkhawf Baeqlaeqhaeq meuq-anr jav-eu mawrner kuv nga. Arlawq, de, ngaq kawv tiqkawv, Sanqpaq Yeqsur aqgar daefle-euq la nar, khoer ba paqlav meuq-anr daefle-aq jer laer aer-eu nmr de. Yawqkhanq yawq-anr paqlav mirkhanq-anr maqngeur ya. Aqgar daefle-aq jer laer, aqdui jawr-eu coer-anr daefle-euq nga. Aqdui naeq-aer pae dzaeqdzaeq nga. Aqdui naeq-aer arma taf nga. Paqlav naeq-aer maqtaf. Arlawq de, aqdui jawrkhanq jawrcoer, aqdui jawr-eu coer, Irsaqleqlav mirkhanq aqgar jav laer dur nya, geu coer jav laer dur nya ma-or. Ngar nawr maqle keuv haw-aq. Aqdui naeq-aer nanrma tiqkawv lof-aer caeq-eu, aqdui naeq-aer bala tiqkawv lof-aer caeq-eu, uqcif tiqkawv lof-aer jav-eu mirkhanq mae. Uvlar taef-a lawr. Paqlav mirkhanq-aq, iqnan nymr beu aqdui-euq nanrganr nga lawr. Paqlav mirkhanq aqjeq laer dur nya. Uqcif nga lawr, yawqkhanq yawq mirkhanq, yawqkhanq yawq nga lawr. Mir-eu khanq laer-awq, mir-eu khanq lawr. De, beugar aerkhawf Sanqpaq Yeqsur daefle-aq, haeq aqdui kharngeur-eu jeq-anr gar daefle-euq mae. Arlawq de, de, ok, เข้าใจ Ok. Ngaq jir-eu navdav maeqsawq nya de, smq kawv tiqkawv. Ok, smq kawv tiqkawv, Yeqsur aqdui-euq nuima-euq lafkhoer aqjeq-aq, bidaef le-eu tsaq mae. Ok, bidaef le ma laq? Aqdui nuima lafkhoer bar Baeqlaeqhaeq meuq-anr daefle mir-a gawrjawr taef mae, gawr daefle taef-a, ngaq naeq-aer maqtaf laer maqnga laer. Lawr. Ok, yaerbof lafkhoer panmaeq sanqbof deuvma 3 deuvyaq 20 lafkhoer aqjox aertaq nga. Ok. Heugar Sanqpaq Yeqsur maqbi daef-anr le, nawq nuima lafkhoer Sanqpaq Yeqsur maqbi daef-anr le nya siq, Sanqpaq Yeqsur maqbi jawr-anr lar nya siq laer ngeur law nar, Sanqpaq Yeqsur-aq, nawq-euq nuima-euq larghov-anr yawf-awr nae khoerlof nga. Kawr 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 kawr, peuq pav tur laer lawr. Kawr nga. Kawr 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 pannaeq lawq laer lawr. Ngar nawr jawrgar urlar mawf mir-a. Nawq naeq-aer dzaqtaf dawrtaf lar mawf mir-a. Nawr khawf ngaq naeq-aer dzaqtaf dawrtaf-awq laer lawr. Pannaeq-awq. Taqpar laeqhmq-awq. Kawv khof khof taqpar bijawr hawr. Panr-awq. Aqdui-euq sanqpaq kakhof-eu ghaq. Arlawr, panr-awq. Kawv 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 peuq pavdur peuq aqdur laer kawv, Sanq Yeqsur nga nae laer taef maqngeur lawr. Or, ngaq-anr kakhof-eu ghaq, ngaq sanqpaq nga laer kawrkawr panr-awq. Taqpar dawq-awr, taqpar jawr-awq. Nishawq sarpaeq aqkar laer taqpar dawq-awr, nymr nae nawq-anr panr-awq laer khovluf-eu mae. Lawr, aqdui panr-awq laer khovluf-eu mae. Teumirnae aryamq, nymr nae aer-eu aryamq heu-anr taq-euq mae. Arlawr de, teumirnae nishawq sarpaeq aryamq taqpar dawq lawr. Ok, aqgar lekeuv mae. Daefle-euq Yeqsur Kali, arlawr, daefle-euq Yeqsur Kali aqjox jov gar aer-eu nga laer nar tiq ngeur mae laq? Lawr, nawr yawmuiq jeq mr-awr nae kakhof jeq biza le laer yawmuiq jeq mr saef le khawf dui mae le. Kakhof jeq zani aqjeq yajanr-a? Aqjeq yajanr, aqjeq jeq yajanr la, jeq yasaef-a la, maqngeur nar aqjeq yajanr-a? Arlawr, kakhof jeq zani aqjox yajanr lar yajan-eu mae. Ok, Lormav sanqbof deuvma 11 yaq 10 lafkhoer aqjox aertaq nga. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq tiq ghaq nuima-euq lafkhoer jan nar, awrdawr-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, khaqmae ngaeqdov-eu nar, kakhof-eu jeq za-euq mae. Arlawr de, jan nar yawtsaq awrdawr tsawrhaq pyeuflar-awr, khaqmae ngaeqdov-eu nar aqjeq pyeuflar nga. Sanqpaq Yeqsur-aq ngaq-euq sanqpaq ma, ngaq-anr kakhof-eu ghaq mae. Ngaeqdov peuq-awq. Nawr aqcawq maeqshi ngaeqdov peuq-awq, aqcawq aernaeq peuq-awq, tsawrjaq naeq peuq-awq. Arlawr, taqsaq dawr. Yawqghaq nar kakhof jeq biza ni, nawr kakhof jeq za-eu taef maqngeur, aqcawq khawf kakhof jeq za ni, nawr ngaeqdov peuq-awq. Nawr jan lafkhoer ya ngaeqdov mae, nawr aqdui jan lafkhoer ya aerdov peuq-eu mae. Arlawr de, jan-eu jeq-aq, arlawr, aqdui huiq mae. Arlawr de, ok, nyiq kawv tiqkawv aqjeq laer nga, daefle-euq Yeqsur Kali aer ngae. Sanqpaq Yeqsur daefle-eu-aq, kakhof-eu jeq za-eu taef maqngeur, mqmaq maqbyav zarzir aqjeq-a, daef-eu jeq za-eu mae. Mqmaq maqbyav, mqmaq maqbyav zarzir aernar armyan khof-a ma. Nawmaf narhaq nya Sanqpaq Yeqsur armyan keuvni daef-a? Maqngeur armyan ni daef laq? Armyan ni daef yaf laf laer narhaq maqngeur, armyan ni daef la laer narhaq le. Mqmaq maqbyav zarzir laq? Sanqpaq Yeqsur-aq mqmaq maqbyav zarzir keuvni daef taef-a loq. Arlawr, ok, เข้าใจ mir-a, เข้าใจ deuq เข้าใจ mir-a, เข้าใจ mir-a. Ok, smq kawv tiqkawv jeq nga. Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr aqjeq laer, Yeqsur-euq tsawrmyanr maqngeur nar, yawqmyanr yawq laer miqtaq jav mae laq, yawqghaq yawq laer miqtaq jav mae-aq, jawr mae laq? Maqjawr-a. Arlawr de, maqjawr-a. Heugar irkeuv maeq laf heu. Smq kawv tiqkawv, de, aqduimaf tiq ghaq lawr gui kar-euq ghaqkhaer sanqbof lafkhoer deuvma 12. Maqanr-a. Aqjeq mirnae aernar, aqgeu jeq-eu pardmq haw khawf, aqgeu jeq zanr pardmq haw khawf, gui khawf maqanr-a laer nga. Kakhof-eu ghaq-euq tsawrmyanr-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-aq maqngeur nar, lawr de, yawqghaq yawq tsawrmyanr maqanr-a aer nga. Ok, oeqkawv tiqkawv lafkhoer ir ma lawr. Aqjeq jeq garkawv nga. Tiq ghaq tirghaq, aqdui tiq ghaq tirghaq muiq-eu miq-eu lafsawq laer ngae aqjeq aermawf nga laer ngeur nar, Maqtaeq sanqbof deuvma 2 deuv yaq 11 lafkhoer gui kar-awq. Irkanr urler ngae, aqlizaq hawr-eu aqyawf-euq aqma Maqli-anr yamawr-awr, bawqtsuif pawqdmq dmq-awr, aqlizaq-anr uqduq tanq-eu mae. Khoernar, aqyawfmaf nae yurlaf-euq arpoeq yawrkhav-eu lafsawq deuq bofdov-awr, aqyawf-anr damqnaeq-eu mae. Lafsawq khoerdeuq-aq, shuir, lawrbaq hawr-eu murlaq mae. Nanrma dovkhaeq pawnae lar-euq tsawrhaq, yawq-anr lof-eu yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq, arlawr, nanrma bala povtser nya-eu tsawrhaq, mirtsaq khoertav kharjav-eu jeq-anr bae, arlawr, povtser nya-eu tsawrhaq, tsawrganr byan-eu tsawrhaq nga. Sanqpaq Yeqsur daefle-aq dzer laer yagaq ngae, aqyawfmaf laeqhmq-anr nae larghae laf nga. Arlawr, Sanqpaq Yeqsur-anr bae uqduq tanqlar gharduq, Sanqpaq Yeqsur bae damqnaeq lar-eu gharduq, arlawr de. Armyav nan armyav yaf laer nawr maqpar ja ma. Arlawr de, aer jir maqaer taq armyav nan armyav yaf laer. Aerkhawf, myanr duidui mae, kaq duidui mae laer aer-eu mae, tsaq duidui mae laer lawr de. Aerkeuv laf nga aqyawfmaf yamawr, arlawr, aqdir nga laer yasiq duq yamawr duq ngae-aq, aqyawfmaf nae haerlaf-eu aqjeq jeq damqnaeq-a jeq laer, shuir, lawrbaq, murlaq damqnaeq-euq mae. Heu-aq, zawr poeq-eu jeq, arlawr, shuir, arlawr, sanqpaq taf-eu jeq, arlawr, murlaq naqma hawr, arlawr, shir ngae lawrnaeq-eu jeq khawf tov aertaq mae, arlawr de. Teumirnae, haeq heu aqyawfmaf haerlaf-anr nae damqnaeq lar-euq arpoeq zawrkhav-eu mae. Nar iqnan nawr ngar shuir lafsawq miqnaeq-ir ngae, shuir miqnaeq-ir ma laq? Aqjeq miqnaeq nmr shuir maqjav beu. Naqma hawr murlaq lawrbaq jav ma laq? Heudeuq maqyur-anr maqghae nya laq? Aqjeq miqnaeq nmr, shuir murlaq naqma hawr navmaqtser poeq-eu jeq aqdui yur-awr nae miqnaeq-ir nya mae khoer aqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr, Sanqpaq Yeqsur-euq laqkhaq caer-eu jeq, kakhof-eu jeq tafgaq-ir-eu, arlawr, heu miqnaeq-ir ma. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur daefle-eu aryamq keuvlar-euq mae, arlawr. Christmas yawbui keuvlar-euq mae. Pyur nar beu pyur khawf miqnaeq nya nga lawr. Maqngeur aqdui Kalizaq arma aqcawq laer jir aerlar de nawr, arma maqghov shaw nya-eu mir-eu jeq nga lawr. Khoerkhawf yawlaeq laer nawr maqnga lawr. Ngaq ha khawf ngeur ma dzeurlaf ngae, Christmas dawqcar car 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 can. Christmas dawqcar car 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 can nar, Kalizaq-euq pu-anr khawf can laer lawr nar, Miqyaer maqjan-eu Kalizaq-eu jeq, Miqyaer maqjan-eu tsawrhaq maqngeur nar lawr, ciq zaq jawrgar ir nae car car can nar, paertanq tanqma laeqhmq-awr, paer yoer yoer ma laeqhmq-awr, khar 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 ma pi pi can-ir le. Khoer maqtsaq lawq hawr ngaq, maqsiq nya-eu mir-aer nga laer aer le arlawq de. Khoer aqdui miqnaeq-ir jeq-a, arlawq aqdui haer nae lafsawq miqnaeq-ir jeq-a khoer. Dawqcar car car car, guiqlanq huiqma de, guiqlanq huiqma de laer car car lawr. Awqtanq miqnaeq laf-eu, daefpuf miqnaeq laf-eu, arlawq, tanqkhof miqnaeq laf-eu, mardae miqnaeq laf-eu, guiqlanq huiqma de laer car car, heulof taqpar can de. Aqdui miqnaeq paw-aer can-ir, laq-ir paw-aer maqngeur, arlawq de. Khoermirnae aqjox-aer nga nar, Kalizaq deuq Christmas janr laer nar, pyursar sarsar can mae aer-a. Nar-euq miqmya laf heu. Arlawq, Kalizaq deuq-aq Christmas janr keuv-a nar, pyursar sarsar can mae de laer aer mae, ngeur gar aer-a khoer. Arlawq, heu maqtsaq lawq hawr ngaq, arlawq, nar nymr-aq, kharlar ma. Ngamaf aqcawq miqnaeq laf ngae, ngamaf maqhageuf laer nar-aq maqaer, aerkhawf shar laer ngamaf maqshar, ngamaf nawmaf-anr miqnaeq-eu laer oe-euq ma laer. Ngamaf-euq lafsawq jir miqnaeq yurnaeq laf-awq laer ngae nawr ya yurnaeq nga lawr. De aqyawfmaf jir lafsawq laer-eu mirnae. De teumirnae, aqyuif nyir deuq-or, aqduimaf par par-eu jeq nar ya par nga arlawq de. De, aqgar irkeuv mae. Aqjeq mirnae guisher ma-iq. Aqjeq mirnae guiqlanq dawq aqcawq-anr ya tsafgaq-eu muiq-eu lafsawq pyeuf-eu la. Tiq, haeqgar aer mir-a lawr-e, Sanqpaq Yeqsur-aq yawqghaq navluf aqjeq aqjeq laer. Sanqpaq Yeqsur-aq, mirtsaq khoertav-anr nae, mirtsaq khoertav taef-aer maqngeur, mq khoertav-anr keuvni muiqdzaeq dzaeq-eu poeqdzaeq dzaeq-eu lafsawq mae. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur-anr za-euq ngeur lawr nar, Sanqpaq Yeqsur lafsawq pyeuf-eu gar za-euq ngeur lawr nar, yawqjeq yawq maqza khawf aqngir. Arlawr, yawqjeq yawq-aq maqza khawf ngir, nawr Sanqpaq Yeqsur za-euq ngeur lawr nar, de, heulof-aer huiq-eu maqpar jav mae. Nyir, pyurshuir nae maqyaer nya, nawr kakhof-eu jeq zeur le laer, ghoe sher, gar zeur ya nya nya laer. Aerkhawf aqdui-anr yawf ngaef-aer minaeq laf-euq lafsawq poeqdzaeq dzae-eu Sanqpaq Yeqsur mae. Nawq-anr arpoeq, arlawr maqshar, yawf ngaef-aer minaeq laf-euq mae. Smr aqjeq nga. De, nuisar biza lar-eu lafsawq khawf pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq hawr-eu daefzir-eu aqjeq-aq, lafsawq khawf pyeuf-eu mae. Arlawr de, oe. Miqyaer naeq-aer cawq bi cawq ler, aqdui dzeurlaf ngae, tsawrhaqzaq Miqyaer muir-euq tsawrhaq pyeuflar. Arlawr, Miqyaer naeq-aer maqtsaq maqtsanr ler-euq tsawrhaq pyeuflar. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu baqdanae Miqyaer naeq-aer bi tsaq bi dzoer-eu gharduq, Miqyaer aqdui-anr aqyawf zaqyo lafsawq minaeq laf-euq mae. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur aqdui gharduq lafsawq pyeuf-eu mae. Ngaq, Miqyaer nymrkhanq aqjeq laer, Miqyaer-euq nymrkhanq-anr bi gawf lar-eu lafsawq pyeuf-eu mae. Uqshoe aer dzeur ma lawr. Miqyaer naeq-aer bi gawf lar-eu, Miqyaer jawrgar bi gawf ler-eu lafsawq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, arlawr de. Kov, 1 Beqtuvluv deuvma 1 deuv-aq, oeq aqjeq aertaq nga. Maqjawf ir nya-eu uqtaf, maqpeuq-ir nya-eu, maqjawf-ir nya-eu, maqcawv-ir nya-eu jeqbir nawq-eu gharduq ngaq gharduq mq khoertav aqjeq aqjeq-aer jeqhmq taq-euq mae laer aer nga arlawr de. Jeqhmq taq-euq mae. Khoergar yawduq jav mae, yawduq baw mae arlawr de. Aqdui heugar noeqtmq luf-eu ma. Ok, arsaq saq-aer kawv aqjeq nga, ymq nya-eu dawqcar jeq jeq nga. Ciqcur ghae mir, nyiq kawv nyiq bymr tiqbymr, mqtav ghaqkhaer deuq yaf le-awr 28 jeq laer shar nga. Narhaq sher ghaqkhaer car-eu, 26 jeq laer car lar. Yeqsur daefle, 31 jeq laer car nga. Arhu car-eu dawqkawq yawmuiq 37. Baeqlaeqhaeq meuq-anr Yeqsur daefle, 42. Sanqpaq deuq daefle-euq mae. Ok, heu cardawq, heumyav bymr taef-aer maqngeur-eu anr mae de. Arlawr, heu yaef bymr taef-aer maqngeur-eu anr mae arlawr. Carnya nar arlawr de, aqdui Christmas dawqcar carle laer ngeur nar anr ganq mae arlawr de. Heujeq ghaenya nar, arma aqdui nae taefdov-euq dawqcar jav ganq, aqcawq nae taefdov laf-euq dawqcar jav ganq mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur daefle garkawv nae tafler-awr nae ma. Nar myaqmyaq tiqpov nar aqdui khoer taef-aer carcar heudeuq maqcar ni ghawq taq le. Nar maqmuiq-a laer aer maqngeur. Ghaenya nar heu tiqbymr tiqbymr bi car-anr mawf mya arlawr de, carpar dmq-anr-euq lawr de. Ghaenya nar carnya nar aer ma. Aerkhawf heu maqcar maqgeuf nya laer nawr maqngeur-a. Arlawr de, khoer taef-aer car nae taef-aer maqgeuf nya laer nawr maqngeur-a. Heu-aq aerlanq naeq-eu jeq pyeuf ma lawr. Ok, arsaq saq-eu yaerdawq, Pirlirpiv sanqbof deuvma 2 deuv yaq 9 nae 11 lafkhoer gui-awr nae, iqnan Sanqpaq Yeqsur daefle-eu jawrkawv heu arsaq saq-eu ma lawr de. Pirlirpiv sanqbof deuvma 2 deuv yaq 9 nae 11 lafkhoer tiq ghaq lof-aer tur-awr nae gui lar kar-eu. Nar, Sanqpaq Yeqsur daefle-eu carpar parduq laeqhmq taq de, tiqbymr laeqhmq taq de. Ok, tiq ghaq lof-aer gui kar-eu. Khoermirnae, Miqyaer aqyawf-anr taqhuiq taqmanr naeq-awr, aqyawf-anr tsawrmyanr dawqtawvluf-eu ter muiqdzaeq-eu tsawrmyanr biftaq-euq mae. Mq-euq khoertav, mirtsaq-euq khoertav hawr-eu mirtsaq-euq dawqdan khardaef kharjawr-eu jeq, Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr ghaq navluf pawqtsuif pawqdmq yadmq taef-a. Khoeruqtaf, Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer zani, maeqlar yawqlar navluf, Yeqsur Kali-aq, Sanqpaq Miqyaer mae laer ya aerdov taef-a. Haeq car pardmq jur car nmr. 28 laer, naqha-awr shoe ghaqkhaer cawr-eu, panma 28 de. Aqdui tsawrshuir pyeuflarni, miq khoertav yawdaef le mae. Narhaq ser ghaqkhaer ca-eu Sanqpaq Yeqsur daefle mae. Nuikaq ma-aer, maqngeur-a de, tiqkawv jav-eu siq. Aqjeq-aq, mqpar jav-ir-euq aryamq civ jav ngar siq. Aqsur-aq lardov de lardov-awq. Lardov-awq, lardov-awq laer kur nar beu aqjeq-aer mawf-a. Yawkawr lar-awq de, aryamq maqpar jav-ir nga le. Yawkawr lardov-awq laer tav maqkur nya nya de. Uqduq tanqnymr nymr dav dav-eu mae lawr. Uqduq tanqnymr nymr dav dav-eu aer lawr, jaceuq deuvma 24 deuv yasiq nae 10 lafkhoer lof boftaq-euq mae. Ghovkhaeq deuq-or, nawq-euq uqduq bafdir-awq. Mqmaq maqbyav zarzir-euq larghov deuq-or, bafdir-awq. Khoernar, yawshaef khanqsaer-euq Sanqpaq uvlar taef-a. Hawr nae deuv yayaef, yawshaef khanqsaer-euq Sanqpaq heughaq aqsur ghaq la? Guirdeuv deuv ngae ghae duidui-eu Yaghoe Miqyaer mae. Ghaqkhav duidui-eu Yaghoe Miqyaer mae. Deuv yaq ghoe aer lawr. Ghovkhaeq deuq-or, nawq-euq uqduq bafdir-awq. Mqmaq maqbyav zarzir-euq larghov deuq-or, bafdir-awq. Khoernar, yawshaef khanqsaer-euq Sanqpaq uvlar taef-a. Deuv yaq 10, yawshaef khanqsaer-euq Sanqpaq heughaq aqsur ghaq la? Guirmaf-euq Yaghoe Miqyaer mae. Aqyawf-aq, tsaq-awr Aqyawf-aq, tsaq-awr dawr-eu yawshaef khanqsaer pyeuf-eu mae. Aqmeq. Aqli paw tiq ghaq dov-awr sher. Tiq ghaq miq-ir siq, tiq ghaq, tiq ghaq, tiq ghaq, tiq ghaq. Pawdov-awr. Aqbur tiq ghaq pawdov-awr nar nymr, de, yawpaq aer paq. Aqli deuq. Aqgeu ghaq lar nmr aqli deuq. Nawr arsaq bi saq ma. Aqgeu ghaq khawf. Aqlawq. Aqli khawf aqbur khawf geufnya mae pov-aq. Lawr de. Aqli khawf aqbur khawf geufnya mae. Dzaw nga pov-aq. Garkawv arlawq gar ardanq bae-eu 2 Tirmorseq deuvma 2 deuvyaq 14 nae 15-eu heu gui taq ler de. Heu ya gui le nga le. 2 Tirmorseq deuvma 2 deuvyaq 14 nae 15. Nae, dov-a dzeur maeq-a. Aqbur paw mq jawr lor. Yamq par jawr mae-aq. Jeq maqsar noeq-aer caershuif dzaqdzaq-eu dzaqngaer jir-euq ghae jeq ngar. Arlawr, heugar mqpar noeqkeuv-eu jeq ngar. Heugar yagui mae laer lawr. Ok, tawv mar-aer turlar-eu guiqlanq pov shar ma. Arsaq saq gharduq arlawr. Yaqlawr tur-anr nae guiqlanq shar ma de ngar de. Or, Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq-anr jaceuq ma. Haeqnan ngaq ha nawq-euq yawshawr-euq yaerbof dzaw-awr sawr-euq ma. Nawq-euq shawr-eu yaerbof yaerdawq ha, ngamaf-anr bihuiq lar-eu, ngamaf-anr binya lar-eu, bibymr lar-eu, bidaef lar-eu nawq-euq yawshawr-euq yaerdawq mae. Miqyaer-eu guiqlanq huiqma de, yadzaw-eu lof-aer dzaw jir-eu khoertav maqngeur-eu, dzaw za-awr, dzaw za-eu taef maqngeur, zmq dovle daef dovle nyani gharduq, gar yadzaw-eu yawqghaq navluf-anr nawr ghawqshaq gaq naeqlawq. Nawr aqyawfmaf-anr bosav naeqlawq. Guiqlanq huiqma aqkar pov khawf yawqghaq navluf dzawle nyani tiqghaq-iq maqya teq-ir, tiqghaq-iq maqya gadov ni, yawqghaq navluf aqdir aqmar dzaw danqbae lof-aer dzaw saqsaq nga keuvni, dzaw dovle nyani nawr aqyawf ghaq yawq-anr bosav naeqlawq. Tiqjeqpaq lavcoeq lar-eu, tiqjeqpaq lavbanq lar-eu jav taef-a. Aerkhawf khoergar ghaqler nyani gharduq nawr aqyawfmaf-anr kakhof naeqlawq, aqyawfmaf-anr ghaqmiq naeqlawq, aqyawfmaf-anr sheuqghae naeqlawq laer nawq-anr tanqshar ma. Guiqlanq huiqma iqnan ardanq bae gar nae arsaq saq gar keuv, nawr maeq-eu ghaq naeq-aer maqaer, dzaw deuq naeq-aer maqaer, jawr naeqlaf-awr sheuqghae naeqlaf-eu Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr mawf guiqlanq shar ma. Aqmeq.